Bello Litio i le Radio Samoa 1593 Amo. Tala nei mo le leitio mo lau nofo tapuai mai taeao manuia. Ua faatoese le tamaitai faipule Samoa o le Labour Barbara Edmonds i le tamaitai Minisita o Tupe ina ua liki i tua i le aufailipoti e se tauaofiaga sa pueina, o ia faaigoa ai Nicola Willis o se solofagua foliga pako dark faced horse. Sa logo e Edmonds i le Leitio Niu Sila sa sese lana faamatalaga ma ua ia lagona ai sona faalogo na matuai leaga e uiga i lana faaupoga. O le lafoga sa faia i le taimi o fesili ma tali i le koniferenisi i le i le lisi o sui tauva a le Pati a le Leipa sa faia i le faaiuga o le vaiaso, lea sa fuafuaina e suesue ai faipule e uiga i fesili faigata e faaono fesiligia ai latou, ae po o fesili e leai ni uiga. O se vaega o sui auai sa mafai ona faa latou faalogoina i lea faaupuga Edmonds e aofia ai ma le alii faipule Kieran McAnulty. I le taimi o faateteiga o se fesili e le i taupuleina sa faaaoga e faaono fesiligia ai se faipule ma le tiute o sui tauva e tali i se auala e mafai ona faataga i latou e fai ma sui avefeau faapolokiki a le Leipa. O le fesili sa faataoto i lea faateteiga pe a faasamoaina, pe ao ia te oe ona e tau ma le solofanua ma le selau o solofanua e pei o ni pako, ae po o le tasi le pako e pei o le solofanua o le lapoa. Ae sa faalogoina e McNulty ia se tali se tasi o sui o faapea, e na te le iloa pe fia ni solofanua e pei o se pako o le lapoa, ae po o le a lava lea ituaiga o fesili faapea, ae le i faaauau ai ona tali i ai i se mea sa manao i ai, atonu lea e le fetaui ma le fesili. Ae o se isi sui sa faalogoina o faaalia e selau ia solofanua e pei o le lapoa o pako. Ae o se isi leo sa faalogoina o ia faaalia e tasi le solofanua lapoa o se pako. I se isi sa faalogoina o ia faasaoina o le lapoa po o le size le uiga o le fesili. Ae ina ua oo i le taimi o Edmonds sa tali ai le fesili ma ia faaalia ai, i vaiaso taitasi e tulai ai le luga i totonu o le Maota Fono o le Palemene ma fesiligia e le solofanua foliga i pako i fesili i vaiaso taitasi ma soisoi se faaupuga e agai iā Willis. Faaalia Edmonds i le Leitio Niu Sila, ua manino mai lona sese ma e leai se isi e tuuaia ma ia taliaina ai lona sese a patino lea i le tamaitai Minisita o Tupe ma faatoese ai. Ua faaalia le alii Palemia Tuisinave Maulua Matootua Christopher Luxon o le Tala Faatatau o le Tupe a le Malo e folasia i le tofi o le vaiaso nei. O se tala faatatau o le tupe a tagata ua matutua e saoloto mai i ni tau faoga lole. Ua le pei o le Tala Faatatau o le Tupe sa folasia e le au tausi pepe a le Labour. Talanoa i le polokalame o le Morning Report a le Leitio Niu Sila, ua faaalia Luxon, e tatau i tagata Niu Sila ona i ai se faamoemoega i se taumafaiga tūtūaai mai le faigamalo soofaatasi. Sa e faaalia ai e le mafai ona latou faalua ia tupe, faamalosia tupe faalafoga ma faia nonogatupe se mea sese i taimi ua mavae. Ua latou iloaina foi, e le o le mamafa o osigataulaga ma le faaitiitia o tupe faaalu, ua le o se auala foi lena o le agai i luma. Ina ua toe faamanatu i ai e le polokalame i le tulaga faaauau sa i ai le faigamalo soofaatasi i le aitalafuina o tupe ma faaopoopo ai aitalafu. Ae sa tali e Luxon, sa manaomia e le Malo le sailia o se auala paleni e faaauau ai mo le toe mimiloina i lalo i le gasologa o aitalafu i lea vaitaimi e aunoa lea ma le tipiina o tautua saoaluma. Ina ua fesiligia pe o le Tala Faatatau o le Tupe o lo o i ai ia ni faateiga, ae sa tau faalili a Luxon ma ia taua o lo o i ai nisi o nai folafolaga o foufou mai, ae na te toe faailoaina ia le taulaiga e i ai o le lelei lea o le faatonutonu po o le discipline. Ma ia taua foi, e le mafai ona faia ni tau faogalole i le tulaga faaletonu o tupe o i ai i le taimi nei. E silia ma le 30 i taitai o talitonuga o faatuatuaga, tapuaiga ma faifeau ua tuuaina, ua tuuina o latou suafa i se tusi faalauaitele o lo o faitioina ai le Tulafono Tau Faaofi a le Malo e aveesea ai tagata e momoe solo i taulaga. O lea Tulafono Tau Faaofi sa pasia i lona faitauga muamua i le Aso Tofi o lena vaiaso i le maea ai o le vevela o felafolafoaiga i totonu o le Palemene. O lea Tulafono ua iloa ai o le The Summary Offences Move On Orders Amendment Bill, o le a tuuina ai i leoleo ia le power e faamatuuina ai faatonuga tususia i tagata e faailoa se amio le pulea, faasoesa, faamatau, ae po o le tau faafefe e o ese. O lea Tulafono o le a apalai foi i tagata e latou te punipunia ae pe taofia se isi ulufale i ni pisinisi, solia le filemu, aisi, momoe solo, ae pe faailoa se amio e faailo ai se taumafaiga e nofoia se nofoaga mo tagata lautele. E oo lava i tupulaga i le laiti 14 tausaga o le a aafia i nei faatonuga. O lea tusi faalauaitele sa saini ai le 31 o faifeau ma taitai o faatuatuaga i Aukilani, o lo o tapa ai le Malo e ofoina le tele atu o ni faatupega mo polokalame e lagolagoai tagata e leai ni mea e nonofo ai. Taua ai e i latou o saini lea tusi e latou talitonu, o le auala e foia ai le faatupulaia o le faafitauli o tagata e momoe solo i taulaga o Niu Sila, e le o le tutuli ese o tagata, ae o le ofoina lea o nofoaga e faamautu ai ma tautua lagolago e talafeagai. E i ai lava le masolosologa o Vaovasa Manaia Winston Peters o le a faanoanoa ia le Palemia i ona manatu faaalia talu ai nei e uiga i le leai o sona faatuatuaga ia Stuart Nash. O Nash le Minisita muamua o le Faigamalo a le Patia le Labour sa talia fiafia e Peters e avea ma sui tauva lona patia le New Zealand First i le itumalo Napier i le faiga palota o lo o sauni atu i ai. Sa folafola ai e Nash i le aso ananafi o le a ia tauva mo le itumalo i lalo o le fua a le New Zealand First. E tolu i nofoaiga o ia umia le tofi o lea itumalo, ae le i faateaina mai le Kapeneta e le Palemia i lena vaitau, Chris Hipkins, le taitai o le Labour o lo o i ai nei. Sa logo e Peters i le Leitio Niu Sila i le aso ananafi o Nash, e matuai anoanoai se aofiaga o, aofia, aofaiga o lona tomai ma lona malamalama. Ma e manino mai le avea ma Minisita pe afai e aofia ai le New Zealand First i se faigamalo faapaaga i le maea ai o le faiga palota ia Novema. Ua tilotilo ia Peters ia Nash o se Minisita e mataina tele a o la galulue faatasi i ni poloketi i le faigamalo soofaatasi a le Labour ma le New Zealand First muamua atu, ma ia logo ia i lea taimi e sese le pati o lo o auai ai. O le faateaina o Nash o se Minisita ona o imeli sa ia auina atu i ni pisinisi e ofoina foai i le 2020 ma solia ai faatonuga sa faataoto e le Kapeneta. O Tuisinave Maulo Motootua sa avea ma taitai o le Itu Agai i lea vaitaimi sa ia faatusatusaina ai lea solia o faatonuga i ni fefaatauaiga e faia faalotoifale e pisinisi. Ma ia taua ai o lea solia o faatonuga e ogaoga ma o le mea lena i se Palemia e le mafai ona aofia ai Nash i se i sau faafaletui. O ia manatu o Luxon sa tuuina atu e le Leitio a Niu Sila iā Peters ma fesiligia ai pe sao ia Luxon. O Nash e le mafai ona faatuatuaina. Ae sa tali Peters, o nisi o taimi, e faaali ai lagona o tagata e talosia e latou te le faia ma ia taua ai, o le a i ai se lagona o Luxon e maimau, pe ana faapea, e na te le faia nei lafoga. Ma ia taua foi, afai e te faia ni lafoga faapea e pei ona faia e Luxon, e na te faia mai i se tulaga o le i ai lea o se malamalama. E le o ia foi o se Minisita sa i ai i lea taimi o le mea lena, e faapefea ona ia iloaina le loloto ma le faigata o iloiloga e faia e Minisita. Taaloga, e fia tilotilo ia le pulupeti muamua o le All Blacks Shane Howarth i le tama taalo mataina o le Hurricanes Ruben Love, ua faatamoe i le tulaga numera 10 ona o le mataina o lana taalo i le taamalosaga o le Super Lakapi Pasefika. Ma taua ai lea tauleelee 57 tausaga e tatau le faiaoga Dave Rennie ona loto tele nai lo faiaoga talu ai nei ae piki a Love e faatamoe i lea tulaga. Afai e tupu mai, o le a avea loa o ia ma se uluai tama taalo e ese mai ai ia Beauden Barrett, Damian McKenzie ae po o Richie Mo'unga. E muamua tamoe i le ofu numera 10 mo se taaloga faitaulia a All Blacks talu mai ia lima sopoaga i le 2017. O lona uiga, o faiaoga talu ai nei ia Ian Foster faapea ma Scott Robertson, sa faalagolago tele ia Barrett, McKenzie ma Mo'unga i taimi o avea ai ma faiaoga. Faaalia Howarth i le vaega o tala a le The Rugby Run i luga o le Sport Nation, ua umi se taimi o ia sasaina talipalau po o fea o i ai ia tama e faataitaia, o fea o i ai ia tama talavou o agai mai ma Barrett e atoa lona 36 tausaga i le taamalosaga o le ipu o le lalolagi o le 2027. O Mo'unga, o le a mafai ona i ai se filifiliga mo le All Blacks i se taimi o lenei tausaga i le maea ai ona toe sainia le feagaiga ma le lakapi a Niu Sila, ae o le taimi nei, o lo o i ai se faailoga fesili e uiga i le tulaga numera 10. O le a malaga atu i le au lakapi taitoafitu o tamaitai a Niu Sila le Black Fern Sevens e aunoa ma se tasi o latou fetu pupula mo isi vaelua o le faasologa o le taamilosaga mo le siamupini lalolagi e faia i Valladolid i Sepania ma Bordeaux i Farani. O le tamaitai sa manumalo i le taui o le tamaitai taalo alualu ae o le tausaga o le lakapi a le lalolagi o le 2025, Braxton Sorensen McKee. o le a le malaga ma le au ona o lo o tau fofo i aafiaga o lona ulu sa taia. O le aso ananafi sa ofoina ai e le lakapi Niu Sila se tala a le tamai ma folafolaina ai e le nofo ai pea ma ki i Niu Sila ona o tuutuuga o le faavasega Nauru e aafia po o le HIA, Head Injury Assessment. Ua i ai le faamoemoega a le kalapu liki a le New Zealand Warriors e talosia o le a faatuina se matatia pito maoae o se numera tagata matamata e faatu ai le malae tele Eden Park i Aukilani i le taaloga o le faasologa o le taamilosaga o le NRL. O le aso faamanatu o i latou sa maliliu i le taua po o le ANZAC mo se taimi muamua. O le pulega o le kalapu ma sui o le malae ua talosia o se au matamata o le a avea ma se au matamata pito sili atu le ona toatele i le talaaga o le lakapi liki Niu Sila. O le matatia o faamaumauga o le numera o tagata matamata i taaloga a le Warriors o ia nei 38,412 i le latou taaloga amata o le taamilosaga ma le Parramatta Eels i le malae Eden Park i le 2011. O le au matamata pito sili atu ona toatele mo se taaloga lakapi liki Niu Sila nei e 47,363. O le taaloga lea o le suega siampini i le taamilosaga o le ipu o le lalolagi liki lea ma Australia i lea lava malae i le 1988. Faaalia ai le Ofisa Sili o le New Zealand Warriors Cameron George ua matuai fagaetia ina ua faamaonia o le a latou taalo i le malae Eden Park i le aso faamanatu o le ANZAC i le tausaga fou. Tala na o lenei aso. Maua oe le agamalu ma ia manuia lou aso. Talofa lava o a'u Eti Fuimoana McCarthy, o aso lua vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aogā, auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu, e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma a'u Eti Fuimoana McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 1593 AM. E maualuga lava le viiga o le Atua, e lē faaitiitia ona tatou avatu ia te Ia le faafetai, ona o Lona alofa ma Lona agalelei ua taitai mai ai foi lo outou soifua, ia ma lou ola e mafai foi ona toe aulia lenei aso fou, ia aua lava se faaopoopoga o tatou polokalame masani o le Toe Tepa i le Aiga. I le agaga faaaloalo ma le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Faaola alofa, ia ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Faapena foi ona ou ofo alofa ma faafeiloai atu ma le faaaloalo i le aufaigaluega a le Atua o lo o faapena lava ona faafalelemalu i fatafaitaulaga e fia o Tovine, aua lava le talaiina o le talalelei e le gata i totonu o le tatou atunuu nei o Niu Sila, le pele Samoa i lou finagalo ma lou loto aemaise o atunuu e mamao. Faafetai galulue. E le mafai ona faagaloina le faafetai tele i le aufaigaluega malolo manumalo, penisione e tele tausaga na auauna ai mo le Alii, a o lo o vaaia pea e ui ina malolo a o lo o tautua pea ma lagolagosua i totonu o Ekalesia Kerisiano. Viia le Alii! Faafetai tele lava, e le mafai foi ona faagaloina pei lava ona masani ai nai o tatou tuaa sinasina. Faafetai matua le lagolago, faafetai le alolofa i o tatou aiga. Faafetai tele lava pei lava ona outou silafia nei polokalame o le toe tepa i le aiga o lo o i ai lo outou sao tele i totonu o tatou aiga. Faafeiloai ma le faaaloalo tele ia te oe lena, pe lava o e mafuta mai ai i totonu o maota ma laoa, le gata i lea o totonu o maota o tagata matutua, nai o tatou tuaa sinasina o lo o faapena ona outou mafuta mai ai, ki mai lau leitio, tatou mafuta, faafetai tele lava silasila i tulaga faaneionapo, ia ia viia lava le Alii. O fea lava o e mafuta mai ai i lenei taeao, le atunuu pele o Samoa, pei ona i ai tulaga ua oo atu i ai a tatou faasalalauga, faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Le mafai ona faagaloina, pei lava ona ou avatu, tuua Samoa ae e afio mai i Niu Sila nei po o nisi o atunuu e atinae lou aiga. Tai le aufaipisinisi, o e ua faapena ona faaeaina Samoa o le faleaiga, o le fale kamuta, o le fale. O oe lena ua faaeaina, tauleleia mitamita ai tatou Samoa. O le atinae lea, faafetai tele lava le tauivi ma le taumafai ua manuia o tatou aiga. Lenei taeao, e le mafai ona faagaloina. E taeao, o e o lo o ufitia le ao pogisa ona valaau paia a le Atua. Ia faamaise le Atua i outou finagalo, fesoasoani le Alii i lou aiga ma o tatou aiga, lau Ekalesia, taitai malaga, toe sauniga ma mea uma, ia le filemu o le Atua. Ia, e le mafai, le mafai ona faagaloina ia te au. Malo lava, tamā ma tinā, pei lava o upu masani i taeao uma faapenei ou te fai atu ai. Faafetai lava tamā ma tinā i lou alapō foi. Fai le breakfast a tamaiti, fai foi le lotu i luga o le laulau, a leai foi pe lava o le faanaunautaiga o le toetepa i aiga i taeao uma. E faamanatu ai, a le mafai ona fai le lotu i le fale, le tatou pese i totonu o le taavale, o lau tatalo faafetai iā Iesu, faafetai tele lava. Pei lava ona avatu, nāna e usu nei foi i le taeao e ave si au loia, a, o si au faiaoga, o si au suetusi, a. O nāna e usu nei i le taeao, auā o le faletua o le faifeau, o le faifeau lenā na e alu faafetai. E te le iloa tapenaga a le Alii mo tatou aiga. Ae le mafai ona tuuna lau tala lea i vaiaso sa uma. Faafetai na e usu e ave le fanau i le aoga amata, o le aoga tulaga lua, o le kolisi, o le Iunivesite, ave e faatali le train, faafetai tele lava. Pei lava ona outou masani ai, e le mafai ona ou alu loa, ae ou te faafetai ia te oe tamā ma tinā. Toe tepa i le aiga, o le faiaoga muamua o fanau, o matua ia. Faafetai tele lava ia te oe lou naunau ina ia manuia o tatou aiga. Upu masani pei lava ona avatu o le alofa o le Atua e le uma mo i tatou. Faitauina foi le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao ona amata ai lea. Fai mai, a o au, ou te faamoemoe ia te oe e le aunoa, ma ou toe faaopoopoina atu ou viiga uma lava. E tautau atu i lou gutu le amiotonu mai ia te oe, tautau foi le olataga mai ia te oe i aso uma lava. Auā ua le masino ia te a'u lona faitauaofa'i. Ou te alu atu i le malosi o le Alii le Atua, ou te tautau i lau amiotonu, auā na o oe lava. Fai mai, le Atua e, na e aʻoaʻo mai ia te a'u, talu mai lava ina ou tama itiiti, ua oo mai foi nei ona pō, ua ou faaali atu au vavega. Le Atua e, aua e te tuulafoai mai ia te a'u e oo ina toeaina ma ulusinā. Seia ou faaali atu lou aso i lenei augatupulaga, ma lou manuia i aoaoga na e mai ia te i matou. Faamanuia le Atua i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Finagalo o le Atua ma le faafetai a Tavita, ona o aoaoga a le Atua i le augatupulaga ma le augatupulaga, mai lava o tamaiti seia oo ina ulusinā ma tagata matutua. Ae foi lava e ave le faafetai i le Atua. Faafeiloai atu ia te oe lenā, po o totonu o lou maota, luga o lou tofaga, o lau taavale, po o fea lava. Faafeiloai atu toe tepa i le aiga ia te oe i lenei aso fou. Viia le Alii o lenei taeao, faafetai i le alofa o le Atua. Tapena foi e le Atua lenei avanoa tāua. Toe tepa i le aiga o le manuia o aiga pei lava ona tāua i vaiaso taitasi. E tū uma lava i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. O le aoaoina o outou alo ma tatou fanau, pei lava ona avatu i le amataga o polokalame vaiaso taitasi, o lenā na e usu nei foi i le taeao, e te le iloa le valaau a le Atua, po o si au kamuta, po o lau teine fomai, lenā na e alu ave i le aoga amata. Tatou te le iloa o le Atua na tapenaina pe upu o le Tusi Paia i augatupulaga mai le laitiiti o le tamaitiiti seia oo ina tagata matua. Faafetai tele lava. Nei taeao, fiafia lava lou loto ona ua mafai ona maua le avanoa tāua lava o nisi o malii foi, tulou lava, o tinā auauna i totonu o lenei atunuu o Niu Sila, auala lea i totonu o aoga amata. O lo o aoaoina outou alo ma tatou fanau i nisi o aoga fesoasoani ai i le atinae mai o latou aiga. Faapena ai i totonu o le aoaoga, aemaise lava i le gagana Samoa. E le o toe po se lilo o le vaiaso o muamua, o le a faapena ona faalauiloa aloaia ai ma faamamaluina ai totonu o Niu Sila nei, Aotearoa nei, ia le faatauaina o le gagana Samoa. A ua ou manatu lava, le agaga fiafia ma le faafetai e valaauina faiaoga nei e susu mai po o tamaitai, taitai foi i totonu o aoga amata, ona o le tele o le latou sao ma tulaga uma o lo o atinae ai le manuia o alo ma fanau e auala i totonu o nei aoaoga, aemaise foi aoaoga i le gagana Samoa. O lenei la taeao, e i ai nisi o tamalii foi, tinā foi ua mafai ona mafuta mai e avatua foi se talanoaga i lenei taeao. Fiafia lava e faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava Afioga Asuao, aemaise foi Leilua, faafetai tele lava i le taliaina o le valaau au nei le tinā e mafai ona lua afifio mai e tufa mai foi i le aoga ma le tapenaga i totonu o aoga amata. E le gata i itu i le aoaoina, le tapenaina o le ola o le fanau i itu uma lava, aemaise i le tatou gagana Samoa. Ia, i le faaaloalo tele lava, ou te faafeiloai atu ai le toe tepa i le aiga, lau Afioga Asuao, lelei lava ona saunoa foi, ia aemaise foi le fofogaina foi i le vaega o lo o e auauna ai. Faafetai. Ia, faafetai mo le avanoa. Eti, lau susuga i le faletua. E faafetai foi i le polokalame ua mafai ai foi ona maua lenei avanoa tatou te faasoa ai foi i lenei taeao. Ia, e muamua ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei i Lana tausiga ia te i tatou, ia ua mafai ai foi ona tatou mafuta i lenei taeao tatou te faasoa. Ae muamua ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o Samoa o faafofoga mai i ona tulaga faalupe. Ia o outou paia, sa ma faigata o le a le oo lava i ai se leo, na ona faatalofa atu i lenei taeao. Faatalofa atu i si o matou pitonuu o North Shore nei, i so o se fatafaitaulaga i totonu o si o matou pitonuu, ia faatalofa atu North Shore, atonu o le toatele o si o matou pitonuu e fiafia ia faalogologo i le tatou Radio Samoa. Ia, ae o lou igoa, ia, o Asuao Fuimaono, ia, Emi Suaniu, mai le alaalafaga o Letogo, ia, o Siumu, ia, o Salani, ia ma Falealupo, ia, o nuu na e sau ai si nei lomatua vaivai. I le taimi nei, ia, o lo o ou galue i nei North Shore, o lo o fai ai le matou aoga tau amata o le North Shore Pasefika, o le fanau Pasefika, ia, o lo o fai ai le matou aoga i nei North Shore. Ia, e tolu lava aso o lo o run ai le matou polokalame, ia, o aso Gafua, aso Lua ma le aso Lulu i totonu o le hall a le Ekalesia Papatiso i inei i Birkdale. A o aso Tofi, ia o aso la ia e fai ai le matou polokalame i totonu o le library. Ia, i o Glenfield Library la, o lo o fai ai le matou faasoa lea, le matou polokalame lea i aso Tofi. Ia, o le, o lo o ou galue foi i le matou aoga tulaga lua i Beach Haven Primary, aua lava le aoaoina o le gagana Samoa i aso Gafua ma aso Faraile. Ia, o le naunautaiga lava ina ia ola ma faaolaola pea le tatou gagana ma le tatou aganuu i alo ma fanau. Ia, o si ou faatauvaa lena, ia, ou te i le Ekalesia a le North Shore PIPC, i lalo o le vaavaaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Yeriko Afamasaga, ia ma le faletua ia Aliitasi. Ia, o si ou faatauvaa lena i lenei taeao, talofa lava. Faafetai tele lava Asuao, pei lava o upu masani i le atunuu e lelei lava le motu o le pa ua iloa, ia na ua e faafofoga i le saunoaga a Asuao. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava Leilua i lenei taeao. Faafetai lelei foi pei ona ou avatu saunoa ia ma le faaaloalo tele lava. Faafetai lava i le faletua. Ia, faafetai foi mo le avanoa matagofie, lenei avanoa faaauro ua ou maua e fai ai foi se faasoa i luga o lau polokalame. Ia, e faatalofa atu ai i lau Afioga i le faletua, po o le tina foi Eti e taua e matou tamaiti. Ia, aemaise le mamalu o le Ofisa Faasalalau, lau Susuga Tiatia a le Leitio o le 1593 Amo, ae tainane le faafofoga maimoa mai a le mamalu o le atunuu o lo o mafai ona maua mai lenei polokalame. o lenei foi faasalalauga, ia po o le polokalame taua i aso Lua taitasi o le Toe Tepa i le Aiga. Talofa lava, malo le soifua. Faatalofa atu foi i le uso ia Suao, fai foi si leva e le i toe feiloai ma le uso. Ia o lou igoa o au o Leilua Vasa Suamasi mai le nuu mamao lava lea o Sataua i Savaii. E le e fesootai ma nuu ma le afioga i le faletua ia Eti, ia ma Salelologa i Savaii, ia o au o le teine mai le motu, teine Savaii. Ia ae faafetai lava mo le avanoa i lenei taeao. O lo o ou galue nei i totonu o le aoga a le Ataata, pei lava ona silafia le aoga a le afioga ia Toeolesulusulu Lane Tipi, ua tuua foi lenei galuega ona e valaau paia a le Atua, a o lo o matou i lalo o le taitaiga a le afioga ia Toeolesulusulu Faamalua Tipi, ia aemaise foi le afioga ia Tapuainu Nualofa. Ia faatalofa atu mai nei i le West is the best. Faafetai lava. Faafetai lava mo le avanoa. Faafetai tele lava. Ia o le lagona lena, pei ona ou avatu e lele motu o le pa ua iloa, tou te silafia, tou te faafofoga mai foi saunoaga i afioga po o faletua, tulou lava i suafa pei ona afifio mai. Ou te lagona ai le faafetai i le Atua ona ua faapena ona tapena e le Alii foi lenei taeao e mafai ona maua le avanoa pei ona ou talatala atu o le taua o aiga, aiga ma le gagana o lo o faaaogaina pei o upu a le Afioga Paia a le Atua fai mai, aoaoina mai le tamaitiiti seia oo ina toeaina ma ulusinā. O lenei vaiaso pei ona ou taua, o lo o le vaiaso o muamua e faatauaina ai i le vaiaso o le Gagana Samoa i Niu Sila nei. Ae o lenei lava taimi, faamolemole lava ma le faaaloalo tele lava, tasi o oulua faamolemole, a Suao foi po o Leilua, se i saunoa i le tulaga lea po o le faauluuluga po o le faaupuga o lenei foi, aua e tofu lava le tausaga, o lea ua outou silafia ma ou a o le a tuu atu ia te oulua e te lua faaalia, aua o oulua o lo o galulue i totonu i aoga, ia le auga o lenei tausaga o le faailogaina o le Gagana Samoa, faatauaina ma le faaaloalo. Ia, masalo o lea la ua amata atu. Faafetai. E faafetai lava mo le faafesili i lau Afioga i le faletua po o le tina ia Eti. O le autu o le gagana, o le vaiaso o le Gagana Samoa i lenei tausaga, e afua mai mauga tetele le manuia o le nuu. E afua mai mauga tetele le manuia o le nuu. Ia, ou te lagona o se autu sili ona taua lea mo aemaise lava o fanau o lo o tutupu ma ola ifo i totonu o Niu Sila, ia aemaise foi o le matou galuega faafaiaoga. Ia, o le a fai atu pea sau faamatalaga i le i lou faauigaina o lenei autu. Pe sao lea faafesili lau susuga Eti? Ia, lelei, lelei, faafetai tele lava saunoa ia, aua o le ala foi lea tatou te omai ai, o lo o aoaoina fanau i le gagana, ae i ai foi ma le autu o lo o tulimatai. Faamolemole lava, saunoa mai, tele lava le tatou taimi tatou te fetufaai ai, ina ia silafia ai foi le tele ma le loloto ma le taua o outou galuega mo alo ma fanau, aemaise o totonu o aoga. Faafetai, saunoa ia Leilua. Faafetai lava mo lou avanoa. Ia i lou tagata i le uiga o le autu, e ese le matagofie o le autu o lenei tausaga, aua ou te talitonu o le omai ai o tamaiti totonu o aoga amata ma matou aoaoina o matou faiaoga, o te faatusaina o i matou o mauga tetele ia e ala mai ai manuia o le fanau. A lelei ona matou tapue ma aoaoina tamaiti nei, o le manuia lena o le latou lumanai, pe afai e matutua ma ola ae i latou ma o atu i le community aemaise foi o aiga, o ekalesia ma le lalolagi atoa. O lou la faatusa, o i matou faiaoga, o mauga tetele e ala mai ai manuia o le fanau iti. A lelei ona matou tapue ma aoaoina i latou i le gagana, o le tautala, o le tatou aganuu faa-Samoa, o le a faapea ona manuia o latou olaga tuputupu ae, ma avea i latou ma tagata matutua. E tuu atu le uso ia Asuao e faaopoopo mai le ma mataupu. Faafetai lava. Faafetai Asuao, ae se i ma lou faaaloalo lava Asuao, o le a tuu atu le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi, ona o le taimi lenei mo tatou faasalalauga faapisinisi. A foi mai, Ia ona e saunoa mai loa lea lau Afioga Asuao, faafetai. Ai. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to Apia and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sale ends Sunday, April 26. Terms and conditions apply. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe, mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grey South Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Tatou faamanatu le vaiaso o le Gagana Samoa i le Air Veni Pacific. Faatau sou laei aulelei lava. Matagofie laei e lei eseese faapea o latou tau i totonu o le tatou faleoloa o le Air Veni Pacific. Tatala i le Aso Gafua agai le Aso Faraile mai le 10 i le taeao agai i le 6 i le afiafi, Aso Toonai i le 10 i taeao agai le 4 i le afiafi. Le Air Veni Pacific i le Auckland Airport Shopping Centre, ma fesagai tonu lava ma le faleaiga o le KFC, lata ana i le Warehouse, Tuatu C1, John Goulter Drive, Māngere. Ia, o le a saunoa mai, o le faaopoopoga lava lenei o le tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao, valaauina nisi foi o tinā o le atunuu, o lo o faapena ona auauna i totonu o aoaoga o lo o taumafai ai i le aoaoina o le gagana Samoa ma le atinae o ola ma fanau o tamaiti laiti ae le i oo atu i tulaga lua. Taua nei galuega o lo o galulue ai nei tamalii o le tatou atunuu ma e faafetai ai i le alofa o le Atua. A, o lea ua la tuu atu le avanoa i le Afioga ia Asuao e fofogaina ai foi sona finagalo i le auga pei ona i ai le auga o lenei tausaga i totonu o le vaiaso o le Gagana Samoa o le a amataina i le vaiaso o muamua, fai mai e afua mai mauga tetele le manuia o le nuu. Saunoa ia faafetai Asuao. Ia, faafetai lava mo le avanoa i lau Afioga i le Faletua. Faafetai foi i le uso ia Leilua le faasoa. Ia, a o sou au ia lagona i le autu o lenei tausaga, e muamua ona faafetaia i latou o lo o fai e i latou le fuafuaina o themes nei po o autu nei i lea tausaga ma lea tausaga. I le autu foi la o lenei tausaga, ou te lagona o se faamanatu taua mo i tatou. A tatou mafaufau i lenei autu e afua mai mauga tetele, manuia o le nuu. A tatou o atu foi i le Tusi Paia, e fai mai le Salamo e 21, e faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. O le manaia la ma le faamanatu o le autu lenei mo i tatou. E pei ona saunoa Leilua, o matou faiaoga o mauga tetele. Ae a tatou toe tepa i le aiga, e amata mai matua. O le tamā ma le tinā o mauga tetele ia e tausi ma faapelepele ma aoao le fanau i ala e tatau ai. A tatou o foi i le tatou ekalesia, o faifeau, o mauga tetele ia, ma le aulotu, o mauga iti. Ua tatou, ua outou faafofoga ma ua tatou faalogo soo foi i le faaupuga e faapea, pei foi ona saua i lenei taeao i le saunoaga a le tinā, mai mauga tetele seia oo i mauga iti. A, ona tatou fuafua lea, mauga tetele o leaders ia pe a tatou tuu lava i a tatou galuega, o tatou pule aoga, o mauga tetele ia, o fanau a, ma, o pule aoga agai faiaoga, faiaoga agai i fanau i le aoaoina ma le tapueina lea o ola, le ola tuputupu ae o le fanau e pei ona saunoa i ai le Leilua. O au la ia matuai ou faafetai lava i le autu o lenei tausaga e toe tapue ai ia mauga ia, mauga laiti nei. Aua e pei o le ulu o le polokalame, toe tepa i le aiga. E toe foi lava i le matua, i le tamā ma le tinā ma le fanau. O i ina le amata mai ai le galuega lea. O lou la ia faauigaina o le afua mai mauga, a lelei lava le faavae, le faavae ma le taitaiga a matua i fanau, e faapena foi ona manuia fanau. Aumai i aoga amata, aua e pei o matou nei o faiaoga aoga amata, lea e pei e amataina le galuega lea o le aoaoina o nai fanau. Ia ona o atu lea i le aoga tulaga lua, ua fai ua feoloolo. O atu i aoga secondary school, kolisi, ia ua lelei. O atu loa lea i Iunivesite, ia ua lelei atili, a o lea na tapue atu i i e faiaoga amata. To le pulou ma faafetaia le galuega a faiaoga amata uma lava ona o le galuega. Ia faatasi ai ma le galuega a le faletua ia Eti ma faletua o faifeau uma lava i tatou aoga Aso Sa. Pei o i ina le isi mea e amata mai ai le aoaoina o le ola faaleagaga o le fanau. Ona i i, ia tuufaatasi uma laia lea, o le ola, o le, o le ola faaleagaga, tuu mai i le ola aoaoina, ia tuu atu i le aiga i le faafaileleina. O galuega ia, it's a team work, e galulue faatasi uma, aua lava se, se, se lelei ma se ola lelei o le tamaitiiti lea o le a tuputupu ae. A le lelei foi la le aiga, e faapena foi nai fanau ona safa. Ae a lelei uma aiga, aoga, ekalesia ma le nuu atoa, ia e faapena ona lelei le ola tuputupu ae o le fanau. Talu ai la le mauga tele lea, le mauga tele lea, tuu mai i le mauga laitiiti lea, ia tuu ifo, ia ua oka se tatou mauga, ua matuai faamanuiaina le mauga lea. Ia o si ou au lea. E uma ane ua atumauga uma, a, viia le Alii. Faafetai tele lava ia te oulua i saunoaga foi e matua moni ma faamaoni pei ona e faamanatu mai foi, aua upu tomua lava o lenei polokalame e faapea, o le va o matua ma fanau i le tino, mafaufau ma le agaga. O aoaoga uma ia, ma o le mea lea o taulai i ai i le va o matua ma fanau, i le manuia i le tino, mafaufau ma le agaga, o lea pei ona taua uma i a lua saunoaga. Faafetai tele lava. I totonu o aoga amata pei o lo outou valaauina, pei ona ou taua faafetai tele i le faaavanoa mai o taimi. O lo o avatu alo ma fanau ia te outou i totonu o faleaoga. Tele la outou galuega o lo o faapena ona feagai ma outou i lea aso ma lea aso. Ma e momoli atu ai foi le faafetai, avea foi lou leo e fai ma sui o i matou nei, aua e le faigofie. O lea ou te iloa, e, ou te alu i le aoga lea ou te asiasi i ai ma avea o au o sa'u galuega e ofoina foi mai i tausaga e tele, ia, a o soifua foi le afioga ua faailagi le folauga. E ese le, pei o tausaga e tele mai le amataina o lenei, ou te manatua le faavaeina o lenei aoga ma le tauivi foi o lenei tamalii i le atinae o lenei aoga. Ae o lou lea sao i le aoaoina ma le fesoasoani atu i le itu faaleagaga. Ona o le polokalame lea toe tepa i le aiga, e vaavaai i le atinae i le itu faaleagaga, aemaise lava foi i le tatou gagana. O le mea lea e sili ona faatauaina i lou loto, e ese lou fiafia faalogologo atu i le fanau e tautala mai, po o le a lava le faigata, ae o lo o taumafai, a o i tonu aoga, lea ou te iloa ai, pei ona outou, e i ai uma itu uma. O le itu i le tino, aua e vaavaai i le saogalemu o le fanau, o le poto i le mafaufau, aemaise le tatou tu ma aganuu faa-Samoa. Faafetai tele lava ia te outou faiaoga. Ae o le a sou, ua silafia foi ma se saunoaga, i nei taimi i totonu o outou aoaoga, i le aoaoina lea o le gagana i tatou alo ma fanau, o le a a outou i ai foi, i ai le avanoa nei, aua o outou o lo o feagai i aso uma le aoaoina. Saunoaga foi i e o faafofoga mai o le tatou atunuu, o le faatauaina lea o le tatou gagana. Aua o le tasi foi lea mea o lo o taumafai i totonu o falesa, o aoaoga i le aoga Aso Sa. Ae ia te outou lava ia mai le alofa, pei lava ona ou avatu, e tatou tulou, ae o le galuega o valaauina. O le a sou lua silafia foi ma le saunoaga i le faatauaina e galulue faatasi ai matua ma faiaoga i le aoaoina o le tatou gagana, aemaise foi la le faatauaina pei ona oulua saunoa i le auga po o le autu o lenei foi tausaga. Faafetai lava. Faafetai lava lau Afioga i le Faletua mo le mo le avanoa. Ou te talitonu o le gagana o le meaalofa mai le Atua mo le tagata. O le gagana Samoa foi o le meaalofa so o se tagata Samoa lava e oo lava i fanau o lo o aoaoina i totonu o aoga amata. E taua tele le gagana. O totonu o le matou aoga pei foi ona e saunoa le tina ia Eti i lana galuega o lo o faia i tailua vaiaso e suo mai ma fai le matou tala o le Tusi Paia. E taua tele le tautatala o tamaiti i le gagana Samoa. O le matou aoga, e i ai ia tamaiti e le o ni Samoa, e i ai tamaiti afa Maoli, afa Toga, afa Palagi, ae ese le lelei e faa-Samoa. O lo o matou taumafai foi ina ia faaauau foi i matua, matua e le o ni Samoa. Aemaise lava la o aso uma o le matou lea philosophy o le aoga ia faatauaina le gagana Samoa e tautala i aso uma ma taimi uma. E tusa lava pe nanu mai le tamaitiiti, ae tatau lava i le faiaoga ona faa-Samoa atu i ai ma faamalosia pea le tautala faa-Samoa. Ou te lagona foi e amata mai lava i faiaoga, ina ia faa-Samoa pea le faiaoga i tamaiti i aso uma, aemaise foi o le fesootaiga ma matua ia e omai e aumai tamaiti. O le taua foi o le gagana, e mafai ona fesootai ia fanau nei ma latou matua po o grandparents, e le iloa e latou le gagana faa-Peretania, a ua avea le tatou gagana e fesootai ai latou ma latou matua, matutua la e i le fale. Ia ou te, le matou lava ia aoga o lo o faamalosia pea lava le faa-Samoa. E le faaaogaina e matou le gagana. Ioe, e i ai taimi e fenanui ai tamaiti, a o le faiaoga lava ia, pe nanu mai ae faa-Samoa pea i ai. Aua e fai lava faa-Samoa, faa-Samoa lava, ia ona faasolo ina lelei le tautala. O pese, o tauloto, o le lotu, o mea uma, e faa-Samoa uma lava i totonu o le matou aoga. E oo foi la i le matou sauni atu mo le gagana Samoa, ua matou tapenapena foi ina ia faaauauina pea ma faamalosia le matou gagana, le tatou gagana Samoa. Faafetai lava mo le avanoa. Faafetai Asuao. Ia, faafetai mo le avanoa, faafetai ia Leilua le faasoa. Ia, e moni lava, o tatou lava e faataua la tatou gagana Samoa. O le ala foi lea ma le autu lea o le naunautaiga ina ia faaolaola pea le tatou gagana, aua nai a tatou alo ma fanau ona soifua ane i Niu Sila nei. I la matou aoga, ia, e faa-Samoa le matou aoga, ae tumu i afakasi. Afakasi, ia. E i ai la si au tinā, si au tinā o matuai palagi lava. A o le faa-Samoa, kua fluent lava i le tatou gagana. Ia na, e avatu foi la si ana tama, atonu o la e matamata mai ia Casey i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ona ou fesili laia i si tinā lea, o la ua sasalo atu lava lau nanu foi lea faatoa sau. A sau le faa-Samoa, mo ia, e pei lava ona fanau Samoa. Ia, ae fai mai lana tala, o ia, toeitiiti 6 tausaga o faigaluega i fea foi le, i Lalomanu, Lalomanu. O i ina la lea sa faigaluega ai le palagi lea. Ia, o ia la lea lea e fesoasoani ia te au i le faiga o la matou aoga. O le matuai lelei o le faa-Samoa. Talofa Kailania, ai o e matamata mai lenei taeao ma si ou tinā. O le, o le, ona na aumai na sau lenei tinā i le matou aoga, e manao ina ia faaauau pea, faaauau pea le tautala a si ana tama i le faa-Samoa. E la e, fai mai le fale, e faa-Samoa lava i ai le teineitiiti lenei, faatoa 2 ona tausaga ma lona tama. Ia, o lona tama e sau mai Saleimoa, a o le palagi le tinā. Ia, o i ina la le mafutaga lea, lea la ua sau ai nei ma lenei tinā, ua fesoasoani ia te au i le faiina la lenei o le matou gagana Samoa, ona o nai o isi a matou tinā, ia o palalagi, ae tamā Samoa. Ia, o nai tinā palalagi la ia e o atu e avatu tamaiti, ia ma matou fesootai ai, ma matou galulue faatasi ai ma nei tinā i le aoaoina o nai a matou fanau. Ia, o le tatou pitautau lava o lo o faaaogaina, ia, o tatou pesepesega, pesepesega lava faa-Samoa ma mea faapena, ina ia matala. O le matou polokalame lena lea e fai i le library i Aso Tofi, o le story telling, o le faagogo, a, tala faagogo. Matou te o ai la e fai a matou polokalame ia. Ia o le vaiaso la o le tatou Gagana Samoa, la a omai ai la ia aoga foi ia Maori, te reo Maori, o lo o fia omai e faalogologo iā matou. O lea foi la ua matou sauni, o matou sauni lelei a matou tala o le a faamatala, o matou pese o le a fai, o a matou tauloto, ina ia o ia aoga nei a Maori te reo lea, o le kōhanga reo lea, ia ua maua atu se mea aoga mai iā tatou. Ae i lo, i le isi itu mai le tatou autū, e, ou te, ou te lagona lenei muagagana, a, faa-Samoa e faataua ai le siosiomaga, the environment, a, pei o le, o le suesuega lea, o le vao, o le sami, o le va nimonimo, o punaoa ia, o lea tatou te maua i totonu o aoga amata e faasoa atu ai, a, o lo o i ai ia figota o le sami, a, ia o laau. A tatou tilotilo i le mauga, o le mauga e tumu i laau ia le mauga. Ia o le mauga foi e tele ai le niu. A tatou tilotilo foi la i le tala ia Sina ma le, ma le tuna ma le maua mai ai o le popo, ia o le siosiomaga lea a, o tatou o lo o siosiomia aoga amata i le tele o punaoa ma le tele o le resources mai a tatou aganuu, tatou atunuu o Samoa, ma le faatauaina o le mauga la lenei lea, mauga tetele lava lenei tatou te alu ai lenei, i lenei, nei aso. Faafetai tele lava. Faafetai tele lava Atuao, aemaise foi lau Afioga Leilua, matagofie le faasoa i ia tulaga. Ona o le polokalame a Toe Tepa i le Aiga e toe tepa i le manuia o le aiga i le va o matua ma fanau, ae o lo o totō mai le fatu ma amataina foi le tele o manuia e galulue faatasi ai matua, pei lava ona avatu o matua faiaoga muamua o le fanau, ae i totonu o aoga amata faafetai tele o le meaalofa mai le Atua, pei ona taua e Leilua, lea te tau faailo leva, o le meaalofa mai le Atua na tuuina mai ia te i tatou, o la tatou gagana. O lou lagona i lenei taeao e faafofoga mai, o lea ua e faafofoga i le taua o le aoaoina o le tamaitiiti mai lava i le aoga amata seia oo atu ina oo i le alu i le aoga lea Tulonoa ma totonu o tatou aiga o le aoga Aso Sa, le taua o le aoaoina o le tatou gagana. Sa ou molimauina i se tasi o faauuga po o se tasi o polokalame sa fai i i le aoga amata lea Leatata, sa i ai se teine itiiti na aoga i le aoga amata lea o laitiiti, ae ua matua lea ua fai, ua galue, ae o lana molimau foi lea i le gagana Samoa. Sa oo i lou loto le fiafia ua galo ia te au le igoa, ae na ou lagona ai i le taua o le aoaoina, tulou lava Samoa ma lou faaaloalo tele. O oe lena ma au, o le meaalofa mai le Atua, pei ona ou avatu faafetai i susuga i faiaoga, aoga amata, ae mai totonu o tatou fale, faafetai tele lava, toe faatepa ai i le aiga. O a mai oe, tamā ma tinā, o e tautala i le gagana o le meaalofa mai le Atua ia te i tatou. Fai mai a fua mai mauga, tetele le manuia o le nuu. O oe, o le mauga tele ua tapena e le Atua. O lau gagana Samoa. Ou te iloa silafia foi ma lou faaaloalo. O upu muamua e fai e le matua e alofa, o ai na faia oe? O le Atua. O tala ia a le gagana Samoa tatou. Ma le talofa, faafetai, tulou, o tu ia ma aga o le aoaoina i le tatou va fealoaloai pei ona taua i susuga i faiaoga nei. Ae ua ou faamanatu, le tele o le fatu lea na toto i totonu o le aoga amata lea, lea tata. Lea ua alu le teine lea, a lea ua aoga le gagana Samoa i totonu o le galuega o lo o galue. E oo foi ia te au ia ou te molimauina, e le faapea o se tala ane, e le faapea ua ou fai atu nei ona o se isi itu. I lau lava fanau, oka se aoga le gagana Samoa i totonu o galuega e mafai ona fesoasoani i o tatou tagatanuu. O manuia ia mai le Atua i le faatauaina o le meaalofa, pe e mafai ona ou faapea o se maa taimane, o se, it's a pearl, o le meaalofa na aumai e le Atua ia i tatou, o le gagana faatauaina e aoga mo i tatou. Le a se fatu e totō pe o upu o le Tusi Paia nei, na aoaoina o tamaitiiti ua oo ina toeaina. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, o le a le maa taua na e te totō tamā ma tinā. Faafetai faiaoga, o latou o mauga tetele i totonu o faleaoga, e faapena ona aoaoina le tatou gagana ma le faatauaina. Fetufaai lava le tatou polokalame. Toe tuu atu nei avanoa taua ia te oulua, lau Afioga Leilua saunoa, aemaise foi le avanoa taua a Aso te lua fofogaina ai le taua ma le sao o le gagana Samoa i totonu o aoga amata, aemaise o tatou aiga. O le lumanai o tatou fanau, o lo o i o tatou aao, o i o outou aao ma tatou lima e atiae ai itu uma nei. Faafetai. Faafetai lava mo le avanoa, mo le faalauteleina foi o le tatou talanoaga i lenei taeao e uiga i le gagana Samoa. Ou te manatua e i ai le upu a se tasi o tagata poto Samoa faapea, a leai se gagana, ua po le nuu. A leai se gagana, ua po le nuu. O lona uiga, o le gagana Samoa e ese le taua. Taua i totonu o aiga, totonu o le ekalesia, o totonu foi o le aoga o lo o matou faigaluega ai ma aoaoina ai le fanau. Ia te au lava ia, e ese lou fiafia ma ou faafetai lou loto i le Alii i lenei avanoa ua ou maua, ou te galue ai i totonu o aoga amata ma faaauauina le aoaoina ma fesoasoani i fanau i lau gagana. Ou te mitamita foi o au o le Samoa, ou te iloa tautala faa-Samoa, ma ou te malamalama lelei i lau aganuu. E faapena foi i totonu o aiga, totonu o aiga. E o atu fanau i totonu o fale, e i ai ia aiga e o atu e le faatagaina ona tautala ia fanau i le Igilisi po o le faapalagi. Ou te faafetaia i matua o lo o taumafai pea e faaauau ma totō le fatu lea o le aoaoina o le gagana Samoa i totonu o le o ekalesia. O au foi e pei ona silafia e le tinā ia Eti, ou te lotu i le susuga ia Faamalua, aemaise foi o le tinā ia Ruta ua failangi le folauga. E fai lau tala lea o le tinā ia Ruta. E le taitai ona manao e nanu se tamaitiiti totonu le matou falesa. O i ina na totō ai lou fatu, le taua o le gagana i totonu o le siosiomaga o le ekalesia aemaise o le lotu. E faafetai ai lou loto i le tamā, le susuga ia Faamalua aemaise foi le tinā ia Ruta, i le taumafai foi e faaolaola le gagana i totonu o lenei atunuu. Ua motu mai tatou ma le pa ua tatou ua ese mai ma Samoa, a o lo o faaauauina pea le gagana. Faapena foi la i fanau o lo o matou aoaoina, o se faamanuiaga i lou tagata, le aoaoina pea o nei fanau iti o lo o ola ma soifua ae i totonu o Niu Sila i le gagana faa-Samoa. Ma lou ava lava, faafetai. Faafetai tele Leilua, ia Asuā o saunoa ia, ona o le o toe umi se tatou taimi, uma le tatou polokalame. O sau saunoaga, auā foi le auga o le tatou gagana Samoa ma le faatauaina, aemaise le taua o le aoaoina o le fanau, ina ia faatumauina pea le taua o le tatou gagana ma lou faaaloalo tele. Asuā, faafetai. Faafetai lava mo le avanoa. E muamua lava ona faapea, o le gagana, o le meaalofa lea mai le Atua mo tatou. E pei lava ona auina ae o le Agaga Paia i le Aso Sa o le Penitekoso lea na i nei, te i ua tautala mai tagata e gagana eseese. A, ia o i ina tatou te iloa ai, na faavae mai foi le agana, le gagana mai i le Agaga Paia lea o le Atua. Ua ufitia ai tatou ma aumai ia tatou, tatou te aoao ma aoai ma faaaoga tatau ma ia, ma ia tatou faaaloalogia le tatou gagana. Aua o lou, o oe lea o lau gagana e iloa ai o oe o le Samoa. E ese la le taua o le gagana. Ma o le tatou fesootaiga foi lea ma le lalolagi atoa, po o fea lava tatou te faalogo ai i le tatou gagana i se atunuu tatou te i ai, tatou te iloa, oi o le Samoa la. O le taua lena o le, o le, o le, o le tatou gagana, ma e pele foi, o le measina foi lenei ia tatou, e tatou te taofi mau, ma o tatou aoao, ma tatou faapelepele i ai. O le saunoaga a le tina ia Eti e tusa ai ma le, ma le faauuga a le aoga a le ataata na i ai se tasi o tamaitai. E ese lota mitamita ae ota vaai atu i se tamaitiiti mai sa ta aoaoina ua faapea ona pea laia, ae leai la, o la e aoga la si ata si ota vaivai lea e taumafai ai fanau. E pei foi la e mitamita ai lota loto pe a ta vaai atu foi i la matou foi aoga amata mai le amataga, a, mai si o matou tinā faletua ia Akenese Vagaga, pei o ia lava lea na amataina lenei foi auaunaga i inei i si o matou pitonuu o North Shore. Ia, ou te fiafia e faailoa atu, i le taimi lenei i i ia Kamo College i inei i North Shore, o lo o head girl ai le teneititi mai le ta fesilafai i aoga amata. Ae toe prefect atu ai foi ma le isi foi tamaitai mai le aoga lava lea ta fesilafai i aoga amata. O Leighton Esera ma le tamaitai lea o Maria Vagana, o laua ia o lo o fai ma taitai o le aoga lea. Ae sa head boy foi le isi matou tamaitiiti i le, i le, i le tausaga lea ua tea nei i Westlake, Westlake Boys. E tele i o alo ma fanau o faamanuiaina ona o galuega a faiaoga ma aoga amata. Ou te fiafia foi e faailoa o le aoga o le tatou gagana, ona a tatou tilotilo i faaiuga a le Iunivesite, o ka le tele o alo ma fanau a Samoa, mimita mai le aoga amata o le matou ex-student, mimita mai lea o le tamaitiiti na ta aoaoina. O i ina tatou e pei lava foi goa, e toe faamalosia ai matou faiaoga aoga amata. Leai, leai, e manaia lava le tatou galuega, tatou toaaga pea e aoao alo ma fanau. O le vaiaso lea o le a sau nei, ia, o lo o, o le matou aoga, matou te amataina le assembly a le matou primary Beach Haven i le, i le, i le sauniga lotu la lea e tatala ai le gagana Samoa i le Aso Gafua. Ona oo loa lea i le Aso Lulu, matou o atu i o i Westlake Boys i le mafutaga a matua Samoa, o lo o manaomia foi e latou ni talanoa atu e faamalosiau i matua ua fai si faavaivai. O lea la matou te oo foi i ai i le Aso Lulu. O le Aso Tofi, ia o le a fai ai le matou polokalame i i la i le library e celebrate ai le gagana Samoa i le afiafi i le afa o le 5 North Shore a e avanoa, susu atu i le tatou Glenfield Library, o i ina o le a fai le tatou polokalame. Ia o i ina foi la o le a i ai le matou fanau la ia, tamaitai la ia mai o i Wesley i Kamo College, ia ma le tamaitai o Akenese Vagana o le fa, o le sa ua faauu mai le Engineer and Commerce i i Aukilani University, o ia latou la ia o le a fai ma matou guest speaker. Ina ia, a la ia le matou local board, ina ia iloa mai foi e le local board, leai, leai, e galulue lava Pasefika i inei North Shore. Aua le, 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 le alu o le tele o le, o le, o le, o latou, latou support i isi, ae leai, galulue lava Samoa. O lea la ua invite ai le local board, e se i afifio atu, ae se i fai la ni tautalaga a nai alo nei ma fanau i le taua o aoga amata, i le taua o le galuega o lo o matou faia. Ia o lea la, faamanuia atu tatou alo ma fanau uma lava, faauu mai le Iunivesite i le nai vaiaso nei ma lea alualu lava. Faamanuia atu foi i faiaoga uma, aoga amata ma latou sauniuniga, ia mo le, mo le faafeiloai atu ai i le vaiaso o le Gagana Samoa. Ae faafetai tele Eti mo le matou avanoa, manuia le tatou faasoa, manuia Vasa ma le ataata o tupulaga, ia faapea foi ia, ia, ia le susuga ia Tiatia, ai ua fia talie foi nai lou matua ma toeaiina ia Tiatia, ua tuai atu o tatou, ia manuia le tatou mafutaga i lenei aso, ona o Iesu. Amene. Faafetai tele lava, ia o lena ua e faafofoga i le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai tele Afioga ia Asuao ma le Afioga ia Leilua le mafai ona afifio mai. Pei lava ona ou avatu o le auga o lenei polokalame toe tepa i le aiga. E masani ona fai au tala faa taeao uma lava i le amataga, toeitiiti lava o aso uma. E masani ona ou faapea, faafetai tama ma tina, o lena na e usu nei i le taeao, e ave si au leoleo, e ave si au faiaoga, e ave ma fai le tatalo ma e amata atu ai le aoga amata. Ma o lea tou te silafia ua e faafofoga mai le atunuu pele pe o Samoa po o fea lava nisi o salalau i le lalolagi atoa. Atonu o lo o i ai foi ni aoga amata ou te le iloa o aoaoina ai le gagana. Ou te talitonu i totonu o Ekalesia Kerisiano o lo o faapena foi ona fesoasoani i le atinae. Faafetai tele lava pe ona ou avatu o totonu o tatou aiga, uluai faiaoga. Muamua, e mai le Atua lava, tulou lava, le mea moni lava, ioe, ona o le tiute o lou valaauina. Ae o totonu o tatou aiga le tamā ma le tinā, mai mauga tetele o le Atua, e aumai ai le faauuga ia te oe tamā ma tinā e fai tatou aoao le fanau i le tatou gagana. Ia o lena ua saunoa atu ia le le tinā nei foi pei ona taua e Asoao le taua tele o le galuega, o lea ua faapena ona ia saunoa atu i tulaga uma ia i le fua mai o fua lelei, aemaise foi o le afioga ia Leilua. Tapenaina o le tatou vaiaso o le Gagana Samoa, e faamuamua lava, toe tepa i lou aiga, ae faamuamua le Atua. Ioe, e manuia ai o tatou aiga, a o le tatalo faafetai i e o tapenaina foi le auga po o le autū e afua mai mauga tetele le manuia o le nuu. Tatou te faailoa, tatou te faagaganaina outou finagalo i outou fofoga, ua tatou mafaufau e lagona ai le taua. E fafagu pea, tatou te motu mai ma le pa, tatou te omai i nei atunuu ua avea i tatou tagatanuu Niu Sila, ae le o galo le tatou gagana o lo o faamuamua le tele o taimi o le meaalofa a le Atua e tatou te faafetai ai. Faafetai tele o tatalo, e le gata i nei aoga o avea ma sui, faafetai ia te oulua, ae faamanuia atu i aoga amata uma lava, aoga amata uma o aoga a faifeau, Ekalesia Kerisiano po o fea lava, le gata i Niu Sila nei, o atunuu i fafo, o lo o taumafai e faatuputeleina le taua o le gagana Samoa mai le taele o lou loto aemaise faiaoga nei matou te faapea atu ai, faafetai, ia faamanuia tele le Atua i totonu o Niu Sila nei i le faailogaina ma le faatauaina o le gagana Samoa, ia aemaise foi o le tatou o atu i le faailogaina o le tutoatasi o le tatou atunuu, mitamita o tatou tagata, pei ona tatalo Tanielu ma vaavaai i le alofa i lona nuu, faapena foi tatou, tatalo ma vaavaai i lo tatou nuu, a se tasi nei vaega taua, faatauaina o le tatou gagana e fofogaina ai. Tuu e te tulou lava, maea lou soifua ma lou foi ola i le lalolagi nei, a o le meaalofa sili ona taua, se tasi o meaalofa, ua e tuu le gagana e tautala ai outou alo ma lau foi fanau. Ese o te faafetai ai i le Atua. Faafetai tele faiaoga, faafetai tele lava Asuao ma Leilua mo le susu mai, mo le tele atu faafetai. Ia manuia lava a outou aoga. Faafetai tele le tiatia ma le onosai. Ua ou iloa ua ou nofo sala ua ova au minute o lenei aso, ia ae faamalulu atu. O le lagona fiafia lava ma le faafetai i le Atua. Tatou tatalo, alofa le Atua, faagaganaina pea tamaoaiga ma le alofa ma le agalelei o le Alii, fai ona faataunuuina o tofi ma tiute, le maloloina i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. Faamanuia le Atua sa ai ma lona finagalo alofa. Ia tatou toe feiloai foi Samoa i le vaiaso muamua. Ua se faaopoopoga a le toe tepa i le aiga. Ae mo lenei taimi, ia soifua ia ma ia manuia. Faafetai. Bye. Malo, Malo mo le faafetai valaauina. lava. In this update, a major Auckland Council meeting is underway to decide whether to press ahead with the biggest rates rise in the super city's history. Councillors are due to vote on Mayor Wayne Brown's draft budget, which includes a hike of 7.9%. Many are now backing an alternative rates rise of 5.9%. Councillor Alf Filipaina says councillors received the alternative proposals overnight and will be considering the details today. You need to end up at least having a look at what cuts there will be, then have a look as to what we currently have on the table, which is the mayoral proposal. We'll be doing that today. A question of whether the government's loan scheme for businesses moving away from gas actually stacks up. The budget guarantees up to $1.2 billion for businesses keen on reducing their reliance on gas. The Crown will back 80% of each loan so banks can pass on lower interest rates. Business NZ Advocacy Director Catherine Beard says she's not certain that loans are worth it. For businesses, there's been short-term contracts, there's been concern about the availability of gas, the price has obviously gone up, and we've already seen quite big businesses close down, and energy's been part of the problem. Meanwhile, Green Building Council Chief Executive Andrew Eagle says we're in an energy crisis, so businesses do need help, but he warns that homes are also hurting. If we want to boost the economy and if we want to do better with our energy grid, then we should take this great initiative and help households move as well. Police say a man appears to have suffered a gunshot wound in Auckland's Mount Wellington this morning. Emergency services were called to a property on Mount Wellington Highway just after 6:30 a.m. where a man was found in a serious condition. He's been taken to hospital. A police scene guard is in place while officers determine what happened. Overseas arrivals for business events boomed in the year's first quarter, rising 50% to more than 16,000. And tributes are pouring in for Dame Jules Topp as her twin urges New Zealanders to hold their loved ones close. That's news. In sport, Warriors player Roger Tuivasa-Sheck has played his last game for the NRL club following confirmation he's ruptured his ACL. The club veteran limped from the field during the win over the Dragons on the weekend. Five-time surfing world champion Carissa Moores revealed the confidence she carried en route to claiming the Women's New Zealand Pro title at Raglan. The win was her first since 2023, after 2 years away for the birth and nurture of her daughter. Moore had faith that the circumstances would sink. It was like that for me here. And not that I thought it was going to be easy or anything. It's just like that intangible feeling that like you believe that it's going to work out. And I just am so grateful that I got to feel that again. I don't know if I'll ever feel it again. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. O tausaili se Samoa lou aiga. Po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, faafesootai le Lux Tent Rentals. Maua faleie, nofoa, laulau, stage ma isi. Vili mai loa Sartaj Singh i le 022 510 5923. 022 510 5923. 105.3 Amo Radio Samoa. O ele no e. Sole, sa ko sole vave sole ngaleaga o lau faa-Samoa sole. Oi a koa se ko masina sole. Fea la ka ko aumaia ka ko gagaga i luga sole. Faalogo fola ia le pese. Ei tama, ei teine, soia le faafetefete, tau faaloalo ma fai ma le faaeteete. Gagana, tautala, aiga ma latou tama, tou ola, alo le fia tagata leaga. Tu'u ai lou aiga i nai au fuga, o nuu ekalesia i nei vaivaiga. Sili ona toe fai sau faatatauga, lou poto leai e se faautauta. Ke poto tautala, o le ava fatafata, manatua taua tele le gagana. Te popole fanau, ua sese na faamatala, o le iuga e aafia tele ai le gagana. A, E, I, O, U Faalogo faalelei la ia tatou o le fanau. Upu ma fautuaga e tuusao mai e makua. E aoga mo oe ma au le lumanai viia i le Atua. Fa, ga, la, mo, nu Lau gagana Samoa aua le suia e keu lou fatu. E aoga mo oe ma au le aso i luma. Aoao, faatonu, usitai o fakaofa. E faaaloalo tagata, o manino se suiga o le tupulaga. I le lei o mai faatasi ma vala, sina fautuaga ia te oe ma au i le ka olaga. Faifai le mu fai lava sina saoasaoa. Aua e ke fua lava i lou uso a tagata, aua e le o ala ia o le tatou faaolataga. A ia maua e oe ma au le fealofani, ka ke sao atu ai le tatamao i le lagi. Hei tama, hei teine, soia le faafetefete, tau faaaloalo ma fai ma le faaeteete. Gagana, tautala, aiga ma latou tama, lou ola, alolaki a tagata leaga. Hei tama, hei teine, soia le faafetefete, tau faaaloalo ma fai ma le faaeteete. Gagana, tautala, aiga ma latou tama, lou ola, alolaki a tagata leaga. Hei tama, hei teine, soia le faafetefete, tau faaaloalo ma fai ma le faaeteete. Gagana, tautala, aiga. 10 minute leo tea nei ia le itula 11 no faafofoga mai le tatou atunuu i tatou polokalame amata o lenei foi taeao pei ona i foi le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 153 Amoa ma le tatou polokalame le fiafia mai e ese foi le matagofie o le tatou faasoa o lenei taeao pei ona i ai ia le auaunaga foi ma le tautua a le tatou tete paleaiga faaopoopoga le polokalame le afioga i le faletua ia Eti Fuimaono McCarthy ae faafetai i le Samoa le avanoa faasoa mai foi ia nisi foi o tamalii nisi foi o faletua o lo o galulue ma tautua i totonu o tatou aoga pei ona i ai le afioga i le faletua ia Asuao lenei foi taeao. Ia, Asuao o lo o galue i le tatou aoga faataitai ia faatasi ai ma se aoga tulaga lua i fea i North Shore. Ia, lea foi na maua le avanoa faasoa mai ai a o tapena le vaiaso o le Gagana Samoa faatasi ai ma le afioga i le faletua ia Leilua i le aoga le ataata o tupulaga i ina i fea i Mesi. Ia, viia le Alii, faafetai tele foi mo le faasoa matagofie. Taua ia o le faasoa mai e toe tilotilo ma tatou vaavaai ai, ia, i le taua o le faaaogaina o le tatou gagana i totonu o tatou aoga. Vaai la le tatou vaavaai i lenei taeao ma le faamanatuina, ma le faamanatuina mai ia te i tatou matua, taua o le tatou pitolaau e tatau foi ona faatino totonu o tatou aiga ina ia mafai ona faafaigofie galuega tiute ma faiva alofilima a nai faiaoga o lo o faatino i totonu o latou aoga. Ia, faamalo, faafetai tele, faafetai tele foi le Afioga i le Faletua ia Eti, tapenaina o nei polokalame taua i le manuia e tatau ona manuia ai tatou aiga faapea foi ia ma fanau. Ae o le tatou polokalame lenei taeao le mafuta mai le tatou atunuu. 12 minute le ua tea nei ia le itula e fia. 12 minute le ua tea nei le itula 11. Si ou tago e vaavaai atu, la mafai ona avatu ia te oe ia le tatou Fonousu a le tatou Malo o lo o faagasolo o le taimi nei, a o fola le tulaga o lo o i ai le tatou Tala o le Tupe e le Afioga i le Minisita o Tupe o le tatou atunuu, le Afioga ia Mulipola Anarosa. Ia, o nisi vaega taua o le a mafai ona faafofoga i ai, tatau ona manino i ai i le fono amata o le tatou atunuu pei ona i ai le aso. Mo aoga. 100,000 mo le loto taumafai, 100,000 mo le aoga fia malamalama, 1.5 miliona mo le auaunaga mo aoga faaauau. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $6,701,924. 1.5 miliona mo sikolasipi a faiaoga. Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa ma le Fiafia o Tagata, $11,210,482. Galuega faatino a Matagaluega, $4,438,693. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $6,771,789. $6 miliona mo le fesoasoani i atinae eseese o taaloga. Matagaluega o Tupe, $276,257,687. Galuega faatino a le Matagaluega, $21,572,312. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $254,685,375. $100 miliona mo le tali atu i faafitauli o le malosiaga. $54 miliona ma le 84,867 mo le faamanuiaga mo le au matutua penisione ma tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua. $20 miliona mo le faamanuiaga mo fanau iti. $10 miliona mo le Faalapotopotoga mo le Atinae o Pisinisi Laiti ma le Faletupe mo le Atinaeina o Samoa. $6 miliona mo le Faalapotopotoga o Fale a le Malo. $15 miliona mo le Faletupe o Atinae a Samoa. $200,000 mo le Faalapotopotoga mo Komiti Faatonu. Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga, $33,924,278. Galuega faatino a Matagaluega, $29,557,595. Galuega faatino e tuuina atu i isi vaega, $1,484,846, e aofia ai le fesoasoani a le Malo i le Pulega o Oloa Auina atu i Fafo a Samoa. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo, $2,881,837. Matagaluega o le Soifua Maloloina, $183,429,092. Galuega faatino a Matagaluega, $137,362,457. Galuega faatino e tuuina atu i isi vaega, $12,154,897. E aofia ai le fesoasoani a le Malo i le Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa, $11,704,897. $100,000 mo le Koluse Mumu. $100,000 mo le Sosaiete o le Kanesa i Samoa. $100,000 mo le Caution Trust. $100,000 mo le METI. $50,000 mo le Faalapotopotoga mo le Soifuaga Manuia o Aiga. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo, $33,911,738. $12 miliona mo le Polokalame mo Togafitiga i Atunuu i Fafo. Matagaluega o Faamasinoga, $23,535,929. Galuega faatino a Matagaluega, $16,911,434. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo, $6,624,495. $4 miliona mo le vaega muamua mo le fausiaina o le fale faamasino i Savaii. $600,000 mo le fesoasoani mo auaunaga faaloia. Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, $22,506,552. Galuega faatino a le Matagaluega, $13,928,258. Galuega faatino e tuuina atu i isi vaega, $200,000. $50,000 mo le Faalapotopotoga a Samoa ma Tokelau mo le toe faaaogaina o otaota e gaosia ai oloa. $50,000 mo le Faalapotopotoga a Samoa mo le Puleaina ma le toe faaaogaina o otaota lafoai. $100,000 mo le Asosi o Suavai Tumaoti. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo, $8,378,294. Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua, $10,658,457. Galuega faatino a Matagaluega, $6,816,484. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo, $3,841,973. Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, $65,408,762. Galuega faatino a Matagaluega, $44,398,899. Galuega faatino e tuuina atu i isi vaega, $12,986,624 mo le Pulega o Galuega Faatinei Mu i Samoa. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $8,023,239. Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, $14,887,920. Galuega faatino a Matagaluega, $8,251,627. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $6,636,293. $2.5 miliona mo le faamanatuina o le Tutoatasi o Samoa. $925,908 mo le Fale Lomitusi a le Malo. Matagaluega o Tiute, $10,684,210. Galuega faatino a le Matagaluega, $9,138,935. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $1,545,275. Matagaluega o Tupe Maua, $10,233,882. Galuega faatino a le Matagaluega, $6,543,382. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $3,690,500. Matagaluega o Atinaeina o Aiga ma Agafesootai, $122,902,775. Galuega faatino a le Matagaluega, $5,960,007. Galuega faatino e tuuina atu i isi vaega, $113,602,624, e aofia ai le $112,582,624 mo le Pulega o Atinae mo Itumalo o Samoa, $300,000 mo le SANGO, $200,000 mo le fesoasoani mo le toomaga mo e puapuagatia, $100,000 mo le mapu i Fagalele, $100,000 mo le mapu i Pulotu, $100,000 mo le Senese, $20,000 mo le Fono a Ekalesia Soofaatasi, $20,000 mo le Nuanua o le Alofa, $20,000 mo le Salvation Army, $20,000 mo le Asosi o Tagata e Po le Vaai, $20,000 mo le Asosi o Tagata Logonoa, $20,000 mo le Asosi o Fafafine i Samoa, $20,000 mo le Toefuataiga o le Tupulaga Talavou, $20,000 mo le Asosi Faaliliu Upu i le Gagana Faitaga a Samoa, $20,000 mo le Soulto, $20,000 mo le Tofa Sinasina, $20,000 mo le Polokalame o Tupulaga ia Keriso. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $3,343,144. $2 miliona mo le polokalame mo le fausiaina o fale mo tagatanuu lima vaivai. Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele, $37,004,198. Galuega faatino a Matagaluega, $7,993,121. Galuega faatino e tuuina atu i isi vaega, $28,000,007, e aofia ai le $17 miliona ma le $7 mo le Pulega Felauaiga i le Laueleele, $5 miliona mo le Faalapotopotoga o Pulega o le Suavai, $5 miliona mo le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise, $1 miliona mo meafaigaluega tau saogalemu mo le Pulega o le Malae Vaalele. Galuega e avea ai ma sui o le Malo, $1,011,070, $200,000 mo le faalauteleina o vaitafe. Matagaluega mo Faalapotopotoga a le Malo, $11,204,847. Galuega faatino a Matagaluega $2,413,816. Galuega e avea ai ma sui o le Malo $8,791,031. Ofisa o le Loia Sili $6,905,338. Galuega faatino a le Matagaluega $6,073,637. Galuega e avea ai ma sui o le Malo $831,701. Ia, e faatutu atu sou manatu. DJ Lino. DJ E fagogo ai le kanagaoa i lau tapuaiga. Pakei ai le aiga tauaaga Falelatai ma le Tama Aiga. O le tolagalale ua ave i Amerika, Takamalofaga alu, o se ua toga tiga. Le ofisa o le falemai o kae oko, se oko lou mafaufau. Fai mai wai tui se o le tovaga i vailaau o le failelegau. Mai maua peaga o vave i loaiga. Se vaga ou oso mai ma te tue pusiga. Galuega e avea ai ma sui o le Malo $14,574,002. 13 miliona mo polokalame o sikolasipi a le Malo, 200,000 mo asosi o tagata faigaluega. Ofisa o Fuainumera Faamauina $9,275,008. Galuega faatino a le Ofisa $5,529,328. Galuega e avea ai ma sui o le Malo $3,745,680. $2.5 miliona mo le tusigaigoa o le faitau aofa'i o tagata. $200,000 mo le fuafuaga mo le resitala tele o tagatanuu o Samoa. Komisi o le Toefuataiga o Tulafono $1,575,522. Galuega faatino a le Komisi $1,265,035. Galuega e avea ai ma sui o le Malo $310,487. Matagaluega o Faiga Faiva ma Punaoa o le Gataifale $8,694,853. Galuega faatino a Matagaluega $3,225,521. Galuega faatino e tuuina atu i isi vaega $20,000 mo le Asosi o Tautai a Samoa. Galuega e avea ai ma sui o le Malo $5,449,332. Tupe faaalu le fuafuaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, E $32.7 miliona tala le vaegatupe ua faaleoleo mo ni vaega e le i fuafuaina, e tusa lea ma le 3% o polokalame o tupe alu. Tupe alu i atinae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o faamoemoe e siitia vaegatupe tuuina mai e paaga mo le atinae i le $215.9 miliona tala e lagolago ai vaega faamuamua a le Malo. O lenei siitaga o lo o atagia ai vaegatupe mo le vaega maoti o le malosiaga e fesoasoani lea i le tali atu i faafitauli tau malosiaga e aofia ai ma le faamuamua i le malosiaga faafouina. O lo o aofia ai foi ma le polokalame mo le siitia o tapenapenaga e tali atu i suiga o le tau ma faalavelave faafuasei i le itulagi a le Pasefika po o le PREPARE. Poloketi mo atinae o le vaega maoti o tupe i Samoa, poloketi mo le malupuipuia o fesootaiga faatekonolosi, poloketi mo le fausiaina o le faatanoa mai i Alaoa, fesoasoani mo le atinae itulagi o vaalele sivili ma auala tetele, poloketi mo le faaleleia o le uafu faava-o-Malo a Samoa ma le polokalame mo le faamalosia o vaega tau tupe o Samoa. E le gata i lea, o lo o tapena foi le poloketi mo le toe faaleleia o auaunaga ma puipuiga faaeletise, polokalame mo le faamalosia o auaunaga tau soifua manuia o tagata lautele a le Vaega Maoti o Soifua Maloloina, fesoasoani mo le fausiaina o polokalame mo aoaoga ma tagata tafafao maimoa mai fafo. Poloketi mo le fausiaina o auala tetele ma auala laupapa, poloketi mo le siitia o fesoasoani tau tupe mo pisinisi ma le siitia o le fesoasoani tau tupe mo le tali atu i suiga o le tau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le $26 miliona tala o vaegatupe faameaalofa mai paaga mo le atinae, ua patino lea i le faatupeina o galuega a vaega maoti tau soifua maloloina, o aoaoga, faatoaga ma faigafaiva e tusa ai ma le faamuamua a le Malo i le uunaia o taunuuga fuafuaina ma le gafataulimaina o le tamaoaiga o Samoa. E tusa ma le $61 miliona tala fesoasoani tuusaoina atu i Faalapotopotoga Tumaoti, alaalafaga ma afioaga taitasi aua le faatinoga o atinae laiti faamuamua a nuu ma alaalafaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mausali o le faagaoioiina o tulaga tau tupe a le atunuu i tausaga ua tuanai, ua faaitiitia ai le tulaga lamatia o le gafatia e Samoa ona totogi ana nonogatupe mai le tulaga maualuga i le tulaga feoloolo, high risk to moderate risk. Na ausia lea matatia i le tausaga 2024 ona o le lelei o le puleaina o tupe alu, fuafuaga o tupe totogi mo nonogatupe, faapea le faatinoina o suiga talafeagai i faiga faavae mo le puleaina o tupe a le Malo. O luma atu o le tausaga 2025, sa faamatuuina mai e le Faletupe o le Lalolagi po o le World Bank ma le Faletupe o Atinae o Asia, Asian Development Bank, fesoasoani faameaalofa i lona atoaga. Peitai, e tusa ai ma le maualuga o le faagaoioiina o tulaga tau tupe e pei ona taua i luga, ua suia ai nei aiaiga o nei fesoasoani i le 50% faameaalofa ma le 50% faaunegatupe e māmā tului. O lenei fesuiaiga ua atagia ai le faatuatuaina o Samoa e ana paaga mo le atinae i le pulea lelei o ana aitalafu ma faapea ona maua ai avanoa e faatupe ai atinae faamuamua. E $41.5 miliona tala le aofaiga o faaunegatupe e māmā tului ua mafai ona tuuina mai e fesoasoani i le faatupeina o le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faaauau pea ona feutaga'i le Malo ma ana paaga mo le atinae, aua le faamautuina o fesoasoani fou e na tuuina mai e faatupeina ai atinae faamuamua a le Malo. E maualuga le faamoemoe o nei feutagaiga o le a mafai foi ona faamausali ai le faatuatuaina o tatou faiga faavae ma pulega lelei ma siitia ai tulaga manino ma le tali atu i faatinoga o fuafuaga mo faiga paaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e E tumau pea le naunautaiga ina ia faaaoga tatau alagaoa a le Malo, ina ia mautinoa le faasopolia o le atunuu i faamanuiaga o atinae. O le alafua sili o lenei Tala o le Tupe, e le o i fuainumera ua faailoa atu i le aso, ae o le taunuuga o galuega ofoina atu mo tatou tagata, e le gata i totonu o nuu ma alaalafaga, o aoga, maota gasegase, pisinisi faapea le lautele o le atunuu. O lea ua faatulaga ai le lufilufiina o lenei Tala o le Tupe mo se tina matua o lo o tausi toatasi fanau a lana fanau, o se tina o lo o tauave le leoa faigata o le soifuaga, o se tamā o lo o taumate pe faapefea ona fuafua lana faasoa seia aulia le isi vaiaso. O se talavou o lo o tausaili le avanoa mo sona lumanai manuia. Po o se tama po o se teine iti o lo o moomoo i le saogalemu ma le apelepeleina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, e pei ona faailoa atu i le taimi ua sola, ua tatou i ai i le vaitau o le le mautonu ona o luitau tetele i le tatou tamaoaiga, aemaise o tatou aiga, o lea e ao ai ona tatou autasi i le gafataulimaina o atinae aua se lumanai manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tuuina atu le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026/2027 i le Laulau-a-Fono a le Palemene o Samoa mo la outou faatofalaiga. Ia faamanuia mai le Atua i le faamanatuina o le 64 tausaga o lou Tutoatasi. Soifua ma ia manuia. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau Kiwi Saver Money nai aitalafu e mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Leai o miang whakamoe lau whaingaluenga. Ai o aku le afiafi ua show lau kama i lunga lau ala. Pa ua uma koe ngā kaavale. Piki apu SUV, van, so se koe ngā kaavale a. O fea te fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 52 234. Enterprise Motor Group Manukau. Saili, filifili, ma ave loa lau taavale. Suga, o fega whakao e lo kavale fou maunga Max Ila. Se nga uka amilo e au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre World and Auto Limited. Lea e mau ai so se koe ngā mag ma pau kavale. A o le mea piko sili, e ngā le 25 kālā le vaiaso le kokongi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se T-Mag Wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Q Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Taimi o le ua tele o te 22 minute tale o le itula 12, tale itula 12. Ia, ona faafofoga foi lea o le tatou atunuu le toe faasalauina o tatou tala mai Samoa. Nai vaega pei ona faafofoga mai ai o fola atu le tatou Tala o le Tupe. Pei ona saunoa foi le afioga o le Minisita o Tupe o le tatou atunuu. Ia, tele vaega taua ae faamalulu atu e i ai taimi e alu alu ai le tatou fesootaiga foi lea le tatou fono. Ia, o le tau faaletonu foi fesootaiga ona ai o le internet o lo o faaaogaina. Ae ese le taua o le tele o vaega pei ona folaina mai. O vaega eseese o lona tapena i ai le Malo, la ua agai i ai le Tala o le Tupe ina ia mafai ona faataunuuina. Le isi vaega taua o le Tala o le Tupe ua mafai ona tuuina mai, o le vaega lea i le penisiona. penisione a tagata matutua, 70 tausaga agai i luga. O le a see atu ai le penisione a tagata matutua i le $500 i le masina, $500 i le masina, ae amata la pe faamamalu i le aso 1 Iulai i le tausaga lenei. Lona uiga, toe tasi le masina. Mai le 300, $300 sa saini ai le penisione a tagata matutua i le 70 tausaga agai i luga, lea o le a see atu i le $500. Tele lena faaopoopoga. Tele lena faaopoopoga ma lena foi siitaga ua avatu e le Malo mo nai o tatou tagata matutua. A fua la i ai, o lea ua tapena le Malo ma vaega ia na faataoto e le Malo i la foi ta latou foi tapenapenaga. Lea ua amata ona agai faasolosologa ia i tapenaga pei ona latou momoli i le atunuu. Ia, isi vaega taua pei ona i ai tupe mo i latou o lo o i ai ia manaoga faapitoa, o nisi o fesoasoani e le na fofola. Ia, taua ia o le tatou nofo malamalama ai ma nofo silafia foi le tatou atunuu. Vaega lena o lo o tuuina atu ai ia nai le tatou fono, ia a o faagasolo le tatou fonousu i le aso. I lona aso muamua lenei, lona aso muamua lenei, ia, pei ona fofola le Tala o le Tupe. O tatou o mea nei o Tala o le Tupe. Ia manino le Tala o le Tupe pei ona tuuina mai. Te iloa foi se taimi ona toe tuuina atu lea ina ia mafai ona manino i lau faafofoga le tulaga o lo o faagasolo le tatou fono i Samoa, ina ia malamalama tatou ia o lo o nonofo i fafo. E taua foi lea ia o a ni mea e tutupu mai, o a ni pefea i tusitusiga i luga o upega tafailagi, a o lea ma sa e faafogafoga, ma sa e faalogologo totoa i le tulaga pei ona i ai le tatou fono. A faapea la e toe taliu mai le tatou fono, ia, o le a mafai foi ona tau ona logologo puialii le tatou atunuu, ia, i vaega o lo o agai i ai ia tapenaga a le Fonousu mo tatou i le amataga o lenei foi vaiaso po o lenei aso lua. Taimi o le uati lo te 19 minute tale o le itula e 12. Malo le tatou atunuu, malo le onosai, malo foi lava pale, tiute ma galuega o lenei aoauli. Se mai sina faafiafiaga mo tatou. Mai le tatou pese le taliu mai le polokalame lelei mo oe. Toe faatalofa atu ma alofa atu paia maualuga o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia, soifua laulelei. Taeao fou ma lenei aso manaia ua aumai e le Atua. Matagofie uiga o le tau. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Fitialu, aua le suia le gila o lau leitio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. Muamua Petero e 5 lona fuaiupu e 8. Ia outou faautauta, ia outou mataala, o lo outou fili o le tiapolo. O lo o fealualuai, faapei o se leo na tagi, saili se isi e aina e ia. Uma atu le faamai o le Koviti, ae osofaia totonu o taulaga faatau i tupulaga talavou, faleoloa ma oloa faagaoia e nei tupulaga talavou. Na suesueina ma faatalanoa ia tupulaga talavou nei, pe aisea ua le fefefe ai i le Tulafono. Ae o le tali a isi tupulaga mimita vale, matou te fia faataitai i amio keni malolosi faamatai. O le faamai lea ua aafia ai talavou o le copycat. Aua i tua atu o le copycat, o Satani. Tusi mai Petero, o Satani, ua fia amio leona foi. Ua iloa e Satani o Iesu e faatusa o le leona o Iuta. O ia oso loa foi Satani, ma fia leona tagi, ia ma fealualuai, ia e faaleagaina tagata ma saei ma ai. Lapatai mai ia le aposetolo Petero, aua le taalo i le malae a Satani le au talavou e. O le malae taalo a Satani e leai se tulafono, e leai se laufali, e te le filifili foi i le taimi e tau ai. E le tuuina mai foi se taimi e te koleni ai. E le valaau mai foi Satani, tapena o lea ua alu atu e fai le ta fetauiga. E fusu leaga Satani. E faatalitali se i vaai mai ua e vaivai lava ma leai so malosi, ia osofai loa ma tatou. Ia vaai tatou le au copycat. E toe osofai ia tatou e Satani ma faapo oe. Lea ia tatau ona tatou faataitai ma mulimuli ia Iesu, aua e le mafai e Satani ona faatoilaloina. Ia talia Iesu e te ola ai ma e fiafia ai, ua manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Savalia i le malamalama, se mamanu oi le ala. E le o toe mamao, ua latalata lava, taunuu lea i Kanana. Savavali, savavalia i le malamalama, se mamanu oi le ala. E le o toe mamao, ua latalata lava, taunuu lea i Kanana. Tula'i e na malamalama ia, ua oo mai lo malamalama. Ua alu aʻe foʻi le pupula, pupula o Ieova i ou luga. Le aofitia o le lalolagi i le pouliuli. O nuu uma foi o le aufitia, e ufitia i le pogisa. Savavali, savavali ia i le malamalama, se mamanu oi le ala. E le o toe mamao, ua latalata lava, o le taunuu. lea i Kanana. Savavali, savavali ia i le malamalama. Se mamanu oi le ala. E le o toe mamao ua latalata lava. O le taunuu lea i Kanana. O le pupula o Ieova ua alu aʻe i ou luga. Aisea e te toe faatali ai, tulaʻi nei loa ma savali. O uso e aua le faatamala, ua ia te oe le malamalama. O se ua talia lona malamalama, ia faasusulu atu i tagata. Savavali, savavali ia i le malamalama. Se mamanu oi le ala. E le o toe mamao ua latalata lava. O le taunuu lea i Kanana. Savavali, savavali ia i le malamalama. Se mamanu oi le ala. E le o toe mamao ua latalata lava. O le taunuu lea i Kanana. Savavali, savavali ia i le malamalama. Se mamanu oi le ala. E le o toe mamao ua latalata lava. O le taunuu lea i Kanana. Le o toe mamao ua latalata lava. O le taunuu lea i Kanana. One more time. Le o toe mamao ua latalata lava. O le taunuu lea i Kanana. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, faafesootai le Lux Tent Rentals. Maua faleie, nofoa, laulau, stage ma isi. Vili mai loa Sartaj Singh i le 022 510 5923. 022 510 5923. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. E te silafia ua tatalaina nei le Sandbell mo lunch ma dinner buffet. Amata atu le aso Lua, 5 o Me 2026. Lunch, amata atu le afa 11 seia paia le 2. Dinner, amata mai le aso Tofi mai le afa o le 5. Afai la o tali ni au malo, po ua fia faailogaina foi se aso faapitoa, afifio mai ma tala mai aao. 99 Atkinson Avenue, Otahuhu. Po o le faafesootai mai i le 259 4400 po o le 027 206 9021. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Male. le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o tala fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu i lenei foi aso o tala taulogologo mai Samoa. O le faalavelave na tupu i le atunuu o Vietnam i le aso Tofi ua mavae, ma maliu fasia ai se tagatanuu o Ausetalia e i ai ni ona sootaga i gaoioiga o fualaau faasaina ma se vaega po o se kengi ua faaigoa o le Coconut Cartel. O lea ua vavana mai ni faamatalaga ma sailiiliga aemaise o ata ua maua o alii talavou o lo o masalomia i le faia o le faalavelave o ni tagatanuu o Samoa. O se faleaiga i se tasi o aai ma taulaga o Vietnam e pei ona lipotia ai na faatino ai lea faalavelave na faaaoga ai se laau malosi. Ua faailoa i lipoti o i laua o lo o sailia ma masalomia o ni tagatanuu Ausetalia. Peitai o faamatalaga ma molimau mai sailiiliga ua iloa ai, o ia alii talavou e mai ni afioaga e tu lalata i le taulaga. O faamatalaga foi ua maua e le i faamaonia ua faailoa ai, o se tasi o alii talavou sa galue i se kamupani tumaoti tau i fesootaiga, ae o le tasi sa galue i se pisinisi e totogi ai taavale e fia faaaoga, po o se car rental. O lipoti anapō ua faailoa ai o sailiga a leoleo i Vietnam, ua pueina ai ia alii talavou ma ua taofia nei mo suesuega. O Samoa ma isi atunuu laiti o le Pasefika o le a malupuipuia i se galuega tuufaatasi a auaunaga faaleoleo a lenei faaitulagi, o le a taulamua ai leoleo o le Malo o Ausetalia ma Niu Sila i se taumafaiga e taofia le faaui mai i le Pasefika o nakoti po o fualaau faasaina i le faamoemoe e ave e faatau i maketi i atunuu Asia, aemaise o Ausetalia ma Niu Sila. O le maea o le fonotaga a Faauluuluga o Auaunaga a Leoleo i le Pasefika, sa auai ma se usugafono mai Samoa, lea na aofia ai ma le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina. Ua faailoa ai e le Komesina o Leoleo o le Malo o Ausetalia ia Krissy Barrett, o le a faatupe e leoleo mai lo latou atunuu, fesoasoani i ai ma leoleo o lo o leoina tuaoi o Niu Sila, se vaega suesue i totonu o Colombia, e sailia ai ni mau i le faamoemoe e taofia le toe aumai o ni uta o nakoti ma afea ai atunuu o lenei faaitulagi. Talu mai Ianuari o le tausaga nei, ua faamauina e tusa ma le 17 tone o fualaau faasaina, e fulisia lava lea i le cocaine, sa faapena ona faaulufale mai i atunuu o le Pasefika, ma le faamoemoe e ave atu e faatau i maketi i Asia, faapea Niu Sila ma Ausetalia. O atugaluga ma popolega ua i ai nei o le aafia o nisi o le au galulue i le leoina lea o tuaoi o atunuu e aofia ai leoleo ma i latou i le vaega o le tiute i faiga faaalatua i le talia o ni tupe tetele mai iā i latou o faia fefaatauaiga o nakoti i le mafuaaga autu ia le mafai ona iloa ma maua le feaveai o fualaau faasaina i le va o atunuu. O le tausaga e 2024, sa faamauina ai le 4.6 tone o fualaau faasaina na faaui mai i totonu o le Pasefika. O lo o suesueina i le vaiaso nei e le Faamasinoga Faaitumalo le tagi o moliaga o faiga solitulafono o faatosina na mafua mai i le palota tele o le tausaga ua mavae, ma o lo o tua i ai le faipule o Aana Alofi Nu.1, o lo o tauaveina le tofi Minisita o le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Mataupu Tau i le Faamasinoga, le Tofa lea Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. E lima moliaga o le faia o auala faaalatua, ma o lo o suesueina o se mataupu tau faamasinoga e faaaoga ai aiaiga o le Tulafono o Soligatulafono, ma o lo o finauina ia moliaga e se loia o lo o galue i se Ofisa Loia Tumaoti, le Susuga ia Alex Sua, ma e taua lea tulaga o le private prosecution. I le suesueina o mau e lagolago ai moliaga na faailoa i le molimau muamua, ua sui lona mafaufau e le fia faia lana molimau. O le mafuaaga na ia faailoa i le faamasinoga, ua maea ona teuteu tulaga uma na mau eseese ai, ma ua lagona foi, ua tatau ona tuu le avanoa i le tamalii ua filifilia e le itumalo e faaauau ai lona tofi faipule. Peitai e ui ina faailoa i le molimau lea mafuaaga, na faaauau pea ona faia lana molimau ma tali i fesili, a le loia a le itu a leoleo, faapea fesili a le loia le ua molia. Na faailoa e le loia o loo finauina moliaga ni atugaluga, a o le i amata valaau molimau, ona ua oo atu ni faamatalaga ua faailoa ai se taumafaiga e taofi le oo atu o nisi o molimau a le itutagi. O loo i ai le faamoemoe o le tamaitai faamasino o loo feagai ma le tauaveina o lenei mataupu, le afioga Alalatoa Rosela Papalii, e tatau ona aumai sana faaiuga i le Aso Faraile o le vaiaso nei. O le aso lua o lenei vaiaso ua faaauau ai ona suesue molimau a le itutagi faasaga i le faipule o Aana Alofi numera 1. Ua i luma o le faamasinoga le talosaga a le loia na finauina le tetee a le sa avea ma faiaoga ulu o le tatou Manu Samoa, le afioga ia Mase Mahonri Swalka. Ua tatalo ai i le faamasinoga o talosaga po o le faamasinoga apili a le faamasinoga maualuga ina ia toe iloilo le faaiuga ua faamaoni ai moliaga o Mase, ma ua tuu atu ai ma le isi talosaga e taofia le faia o se faaiuga i se faasalaga ae se i iloilo muamua le apili. Ua i luma foi o le faamasinoga le talosaga apili ua faaulu ua talosagaina ai ina ia toe suesue ma iloilo le faaiuga a le faamasinoga faaitumalo lea na le faamaoni ai moliaga o le afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi. Ua tuuina atu lea talosaga apili i le suafa o le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, le faipule o Faleata 3 ma se alii loia. Ma o le aso 8 o Iuni e toe valaau ai ia talosaga apili e lua mo le itu a leoleo e tuuina atu ai se latou tali i ia talosaga. Feiloai mo se isi faaopoopoga, soifua ia. Puipui lou aiga i le tau malūlū. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulū. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulū. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulū. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. So my. Thank you. 16 minute leo tene le itula 12. Tatou musika sui fifiloi. Pega o le atunuu i taumafataga vaiaiga o lenei foi aoauli, faamalo atu ia te outou. Malo le faamalolosi, malo le onosai. Malo lava le loto tele i tiute ma galuega. Ua vevela mai le malulu a. Le ua aso 26 nei ua amata ona tatou faalogologo atu ua ese le maʻigiʻi o le malulu. Ioe, ia ogosaʻi, ogosaʻi tatou. Ogosaʻi le malulu o le atunuu. Ese le kou lelei ma le kou o le malulu o le vave ao. Le ua toe tolopo fonotaga a le tatou atunuu le Fonousu a Samoa pei ona i le aso. O le aso 16, 16 Iuni. 16 Iuni le ua toe tolopo atu ai le tatou fono. Ia o le a mafai ona toe faaauau ai. Ia o le fono foi la lea o le a tatala ai le avanoa foi lea i sui faipule i le tatou Tala o le Tupe pei ona fofole i le aso. Ae ina ua uma le fono ananei taualuga o le saunoaga a le alii Palemia po o le Taitai o le Malo, le Susuga ia Laauli o le Malietoa. O le Tala o le Tupe lea na fofola ananei i totonu o le Palemene, ua i ai le fuafuaga a le Malo o le agai le atunuu. O le a le uiga o le tala? O le Tala o le Tupe lea na aumai ananei, o lea ua fuafua ai le Malo o le agai i tua le atunuu e faatoe faatalanoa ia ma toe fofola i ai le Tala o le Tupe lea. O le aso 5 la o, o le aso 5 o Iuni, le aso 5 la o Iuni lona uiga, o le aso 5 o le vaiaso fou, e uma le sisigafua. O le aso 5 o Iuni o le a amata ai ia le ua valaaulia ai ia nisi vaega o itumalo i Upolu e auai i le agai atu o le Malo e toe faataoto i ai le Tala o le Tupe lea pei ona fofole i le aso. O le aso 8 o Iuni, o le a see atu ai lea i Salafai. O le a see atu ai lea i Salafai. Lona uiga, o le aso 8 o Iuni, o le a see atu i Salafai, o le a aofia atoa atu ai le itu Salelologa, Faasaleleaga, alu atu lava lea i ina i Palauli, faasolosolo atu lava lea atu i Salega. O i latou, o le pitonuu lena, o le a tauaofia i le aso 8 o Iuni, o le a agai atu ai le Malo e toe e fofola atu ai le Tala o le Tupe lea pei ona aumai i le aso i totonu o le Palemene. Ona sosoo lea ma le aso 9, o le a tauaofia i ina i Sasina. O Sasina, o le a agai uma atu ai lava le pito lena le itu o Tane faasolo atu ai ma le itu Asau. Maua le avanoa i so o se tasi, so o se Samoa i Salafai ma Upolu e o ane e faalogologo i ai, a o le a fofola i ai le Tala o le Tupe lea pei ona aumai. Ona toe foi mai lea i Apia, aso 11 o Iuni, taualuga i ai le fuafuaga a le Malo i nisi o itumalo i le motu i Apia, ia, e agai atu. O lea la ua aumai ai ia le saunoaga a le alii Palemia, faapea mai, so o se Samoa, so o se Samoa i totonu o Samoa, i Salafai ma Upolu, avanoa lea e te alu ane e te faalogologo i le Tala o le Tupe. Aua e ese lava lou faalogologo latou a o lea la tu i luga a le te faalogologo ai, a o lea avatu le fofola atu i le Palemene. Ae taua foi lou auai ma tapena i ai nau fesili. E te alu e te fesili i ai oe i le Malo lea ua atu i tua. Manaia foi lea faiga. Atonu e manaia foi lea faiga i lau ia faalogologo atu, o le a agai ai i tua le Malo e ave i ai le latou pitolaau lea, faamalamalama se sene apa, e oo i se sene apa, ia manino i le faafofoga a le atunuu. Leaga o tupe ia e lote i, o tupe a le Malo, o tupe a le atunuu. Oh. Tupe a le atunuu. Manaia tele la le vaega lea. Lea foi la ua ou faalogologo ni i le Tala o le Tupe, na alu alu, sau le Tala o le Tupe i le Gagana Samoa, toe sau le Gagana Faa-Peretania. Fofola mai le Tala o le Tupe i le Gagana Faa-Peretania. Aisea? Ina ia manino le faalogologo a alo ma tama fanau a le i luga o upega tafailagi. Faalogologo mai tafa e fia le lalolagi. aemaise foi o Samoa, ia le tatou Tala o le Tupe. Nai vaega la na lea ua faalogologotiaina ua toe tolopo le tatou fonotaga. Lona uiga, ia uma ae ia faatalatalanoaga ia ma le agai atu o le Malo i tua le atunuu i le aso 11, ae toe loma le Fonousu a le Malo a le atunuu i le aso 16. Lona uiga la ia toe foi mai ia le Fonousu i le aso 16 Iuni, a ua uma ona faataoto ma aoao mai ia finagalo o le atunuu i le motu tele i Salafai, faapea foi ma Upolu. Ia, i so latou lagona e uiga i le Tala o le Tupe lea ua faataoto e le Malo mo lenei tausaga. Ia, e ese foi le faiga a le faigamalo lea ua tulai mai lenei taimi. E ese foi le latou faiga lea ua tulai mai. Ia, e faataoto lava se o a polokalame e tatau ona i ai, ia e tatau foi ona lagolago i le atunuu. A ia manino, o le mea sili ona taua, ia manino. Ia manino mea uma i le nofo ai o le atunuu. Pe sao ai le saunoaga a le Palemia, po o le a le sene apa e tasi, po o le a le toaiga, a ia manino i le faafofoga a le atunuu, o fea le mea le tupe lea, o le a le mea, o fea aluga i ai. Nai vaega la na, lona uiga, o le aso 5 ma le aso 11 o Upolu, a le aso 8 ma le aso 9 o le motu tele i Salafai. O aso na lea ua atofaina e agai ai le Malo e toe fofola ai le Tala o le Tupe ina ia mafai ona maua ai nai avanoa foi e a maua ai nai fesili a nai toeaiina ma nai loomatutua, ia ma tatou e avatu ai nai fesili i le Malo, e manaia la lea. Pei o le isi vaega manaia lea, o le a maua ai le fesili. A faapea nei la e fai le Tala o le Tupe ae te ua sau se loomatua. O taita lea ua o lea na ou faalogologo a le sau la ta penisione na o le 300 a lea ua 69 69 ma masina e 10. He, ua vaai la le manaia. Faapea mai lea o le Malo, leai, o le 70 agai i luga faatoa maua le 500. Lona uiga toe tasi le masina atoa lau 70. O fesili foi e tatou te iloa. Ia, o tupe faaalu, o tupe agai atu i lea vaega ma le vaega. Ia, manaia foi sia faiga ua faataoto i ai fuafuaga a le Malo latou. Pau le mea, ia tatou tatalo i le Alii. O lea e faalogologo atu i le tatou Tala o le Tupe, o lea lava e tele le tamaoaiga i totonu o le tatou atunuu. Ia, o lo o alofagia e le Atua mea uma. A fua foi la ia tatou i lenei vaitaimi ma le soifuaga lea tatou i ai. E oo foi ia tatou i Niu Sila, ou te iloa faapena foi ia atunuu. O le soifuaga lenei, alii, e le faapea e alu malu ai lava. Leai, e ai lava taimi e vau ua pau i lalo. E i ai foi taimi te alu atu ua taugata lea mea. E i ai le taimi te alu atu i le isi faleoloa ua taugofie. Faapena le olaga ma le soifuaga lenei. E alu i luga, alu i lalo, alu i luga, alu i lalo. E i ai lava la taimi tatou te faitio ai i isi taimi. Leaga e le alu ese lava le upu lea o le faitio. Ioe, so o se mea, a ta alu atu i le faleoloa, o ka o ka, sau faitio, o ka se taugata o nei oloa. Ka alu atu i o le faleaiga le, alu atu alu i luga mai, o ka o ka se tau o nei mea. Ah, e i ai lava le upu lena. Ae leaga o tatou, a tatou nonofo nei ma fua le tulaga ua i ai le soifuaga i le lalolagi lenei o lo o taamilomilo ai tatou, ia, e le faapea e tumau se mea e tasi, e faapena. A o tatou ai o le tatou ola auauna i le Alii ma le tatou ola saili ma le tatou ola tumau i le Atua, leai se mea tatou te popole ai. Te pe sau ae faga i luga, a pipii lou vaa i le Alii, ia, e leai se mea la e popole ai. Ae sau ua faga i lalo lau faasoa, leai se mea la e popole ai, o le a e alofagia e le Atua. Ah. Ioe, a o mea uma e tofotofoina ai lo tatou ola faatuatua i le Alii. Saili mai le Atua iā tatou pe moni ea tatou te alolofa ia te ia, pe leai, ia o lona uiga, a faapea la e sau le soifuaga o le olaga lenei ae faapea mai ua taugata le soifuaga, o lona uiga, o tatou foi la mo igi faasolantoa. Leai se mea la a tatou toe aai ai. A taulu ua taugata le fasi mamoe, ai ngole alaisa. Faa-alaisa faapopo, faamaveve, faasua alaisa, faakoko alaisa, le mea sili ma taua, o la e maua le ola. Ola fiafia. 25 minute tea le itula 12. Nai vaega na pei ona i le tatou fonotaga pei ona i le aso. Ma le tatou sisiga foi o le tapena atu fai mai le Palemia. Taitai o le Malo o le tatou sisiga fua e mata le Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu. Ono aso o le a patipatia e Samoa lana tutoatasi mo lenei tausaga 2026. Faifai malu ou faiva. Mafuta mai le tatou atunuu fea lava na te faatasi mai ai, faifai malie lou sa. Luga o le taavale. O au o le seila na folau mai le vasa E su e sau o masaili o sau paaga Sau la. asuna e te inoino. Afai o oe le seila na folau mai le vasa, e su e sau o masaili o sau paaga, o te le manao ta te faaipoipo, alii e o te inoino. O te au atua o ni moa ma ni puaa, Fafai uma mai talo o lo'u mau manga. Sau la ia ta faaipoipo, Ai au asuna e te inoino. O te le manao i ni moa ma ni puaa, Fafai uma mai talo lou mau manga. O te le manao ta te faaipoipo, Alii e o te inoino. Pana lava le suiga fou ua tatou i ai. Seiloga lava o le tupe te ioe mai ai. Ai aunoa ma se alofa i mea uma e te naunau mai ai. O le soifuaga nei e iu lava i lou vaivai. O le soifuaga nei e iu lava i lou vaivai. O lea ou vatua o ni au pea i ila, Mama masoa faapea ma tautaliga. Sau la ia ta faaipoipo, Ai au asuna e te inoino. O te le manao i ni au pea i ila, Mama maasoa faapea ma tautaliga. O te le manao ta te faaipoipo, Alii e o te inoino. O le au au vatua le ki o lau pusa tupe, A tano nofo o oi lava e pule. Sau la ia ta faaipoipo, Ai au asuna e te inoino. Aumai la ia le ki o lau pusa tupe, A tano nofo o au lava e pule. Sau la ia ta faaipoipo, Ua uma foi lou inoino. Sita mai tai lea. Faapea oe o au. E valea. Ua ou iloa o le mea atoa. Nau lou naunau i lea. Sita mai tai lea. Faapea oe o e vala. E vala. Ua ou iloa o le mea atoa. Nau lou naunau i lea. Ia, 29 minute o te le itula 12. A pea loa le tama mai Savaii. O au o le tama e sau mai le vasa, e avatu lau tagata lo ma lau Sau la ia ta faaipoipo. Vai, vai, ia, ka mai ki Savaii. E te inoino. O au o le Savaii na malanga mai le vasa, avatu lau tagata lo ma lau puaa. Sau la ia ta faaipoipo, ai ku usuga lou igo. O te inoino. O te au atua o ni moa ma ni puaa. Ia gali. Fafai uma mai talo o lo'u mau manga. Sau la ia ta faaipoipo, Ai au asuna e te inoino. Aua e ke igoigo mai o lou fefeke faapea i ka lava ai e ke pae. O te le manao ta te faaipoipo, Alii e o te inoino. E kele ofi le faitotoa lau taavale faapeaʻi kaʻai ke taavale vale. Ia lena e vaevaega foi lenei aoauli a. Ia ua foi le olaga lenei a le migoi atu lava le manela. Oi leai la. E a le migoi atu le manela ia. Tau faaikeeke foi lava le soga aai ma le kele fefeke ia ae le pa. O lea ou vatua o ni au pea i ila Mama masoa faapea ma tautaliga Saula ia ta faaipoipo Ai aua suna e te inoino. Māngaia le kala le isi tagata le fai mai, Faapea i ka lava ai e ke paee, a o lea foi o oe le sefe pagikeke. Ou te le manao ta te faaipoipo. Ola, ola, e sorry. Ou te inoino. O le au au vatua le ki o lau pusa tupe A tano nofo o oi lava e pule Saula ia ta faaipoipo Ai au asuna e te inoino. Au mai la ia le ki o lau pusa tupe A tano nofo o au lava e pule Saula ia ta faaipoipo Ua uma foi lou inoino. Sita mai tai lea Faapea oe o au E valea Ua ou iloa o le mea atoa Nau lou naunau i lea. Malo le vaeva le tatou atunuu vai la le māngaia o kako ai vaevaga. E sau le isi kako paaga ma. Ou te le manao i Faapea i tai lai ki o kausaga, a o lea ke sau e ke faakamakama. Ta te faaipoipo Alii e ou te inoino. Ese le fai fefekau ia o lenei atunuu, ae a. O le au au vatua le ki o lau pusa tupe A tano nofo o oi lava e pule Saula ia ta faaipoipo Ai au asuna e te inoino. Au mai la ia le ki o lau pusa tupe A tano nofo o au lava e pule Saula ia ta faaipoipo Ua uma foi lou inoino. Sita mai tai lea Faapea oe o au E valea Ua ou iloa o le mea atoa Nau lou naunau i lea Sita mai tai lea Faapea Oe oh e vala E vala Ua ou iloa o le mea atoa Nau lou naunau i lea. Leo toe 25 minute talo le itula e tasi. Seki mai nisi o tatou uo paaga i luga o le tatou Facebook lenei foi vaega o le uli malo lava le faamalolosi. Faafetai foi le mafuta mai i luga o le tatou tautua. Faatalofa atu ia Faafouina Tanielu, faafetai le mafuta mai Casey Yates, faatalofa atu. Malo le soifua manuia. Rachel, faatalofa atu Rachel. Faamalo foi le auaunaga ma le tautua o le tatou eveni. Tatou faleoloa i nai Magele. Lagolago malosi foi le tatou polokalame o le fiafia mai pei ona i ai. Faatalofa atu ia Pati Meki, faatalofa atu le soifua laulelei. A Faanene Tevaga Iosefo, faatalofa atu lenei taeao, o lenei foi aoauli. Faamatu a Inu Vea, talofa talofa lava, pena foi Asina Leo. A Sele se Selesa Gae, ah, okay, Selesa Gae, faatalofa atu. Faamalo atu foi le faletua ia Loto Loto. Alofa atu ia Toalua ma Nonualu ma le aiga, faafetai foi le mafuta mai. Faatalofa atu ia Tevaga Paula, faatalofa atu, malo le soifua laulelei. Jean Collins Pesel, soifua manuia lenei foi aso. Peato Martino, talofa talofa lava, faamalo atu ia Pole mai le Ga. Malo lava le galulue. Faatalofa atu ia Mulivaa Daisy brother. Sala faafetai le mafuta mai luga o le tatou tautua. A mataga Maoga, talofa malo le soifua laulelei lenei foi aso. Faatalofa atu le tatou polokalame faapena foi ia Pepine Nevi, ia faatasi mai foi lenei aso ia oka lagolago mai Masitone. Faatalofa atu ia Leaoga Upu Tomuli. Ia ma le loaloa o le tatou atunuu o lo mafuta mai luga o le tatou tautua. See atu le faamalo ma le faafetai i nisi o tatou paaga o lo mafuta mai i ina i Samoa le 106.1 i lana foi auaunaga masani. Ia tonu falefaigaluega. Faifai malu au faiva. Faisi malu leo le auli. Alo i au tamafutaga. Sigaluelue le auli a. O ita nei ua mimita, fai fo'i ou uiga, i le mana e ana i ou fika, ua oso ai lo'u niniva, fia sogi au fofoga, ona o ou mo'omo'oga, fia tepa i lou lalelei, talofa ia ita nei. Shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby. Sekia oe. Shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby. Sekia oe. Hey, La Foga, Sekia oe. DJ Saul. Pe a savali ane le ala, faata fai foi le tupulaga, o tau le maua se tonu, o tau galo ai foi le soju, o tau nofo o le manava, o tuutuu solo i le ala, o na o le faanoanoa, i lou seki faasolo atoa. Shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby. Sekia oe. Shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby. Sekia oe. E sekia oi lo'u faamoemoe, saka ia manu ma le ka mamoe, o kasi moemoe oi lo'u loa koe, a koa uma ai ma lafu mamoe, e a e meme'i e ke sele e ke se'i faafue se'i fo'i ona faame'ime'i, sekia o le kaagulu o le moe, sika taavale afi fasavili papa toe toe. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. Shoo, shoo, shubala baby. Shoo, shoo, shubala baby. Shoo, shoo, shubala baby. Sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia oe. DJ Saul, malo ia, sekia oe. Shubala baby, shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby. Sekia oe. Shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby. Sekia oe. Sekia oe. Sekia oe. Seki, seki mai la uli. Ah, o a mai la oe. O seki oe? A le, a le o seki le uli, ka ngā oe whaaseki. E ala foi ngā le seki, ua i foi le mea ngai mamafa i lou mafaufau. Ia o tatou ai o le fesoasoani le tasi le tasi a faapea isi mea ua mamafa i lou mafaufau. E leai a masese la koe faaseki. O oe ai e te tago e toe feliulua'i lou mafaufau ma feliulua'i lou loto ina ia faasekiseki. A faapea ga'i faagoagoa mai ai i le kaea i le taeao analeila oo ma le 12 le a te faalono. O ko kasi leva ga'i faagoagoa. O Mikele nga e whaangongo lenei aso. E leai, kau nga e hisi taimi ke fiafia ai. Aua ne i avea ni mea vaivai, avea ma mea la a tatou pologa ma tatou vevesi ai le aso. E kagoa oe faasekiseki le aso. A ua le seki mai le loomatua, talanoa le toeaina. Ai mo e le seki ana ia uli. Ia ua le seki mai ia le toeaina latou talanoa le loomatua. Ae lo le vaai atu lava ua pagatia na ia, ae la tuu ai lava. A ua le tago atu ia e uloga lima fai ai. O le a le mea e te popole ai ma? E i ai le isi taimi e vaai atu ai faapea le talatonga e ua leai se tupe la ta penisione. Ia a mea ea le vave o lau lafo i Samoa. Ave le tago atu o le loomatua uma le lima o le toeaina. E se vaai a se siliga e mea a la e popole ai fua. Tago lea ia aumai lona lima e fatuu mai lalo i lou aoao ma faanofo lelei lona lima. Nga ua tea foi le popole. E ke nofo a ʻoe ia ma ke nofo a ʻoe ma faasekiseki le aso. Ai le mea ua mafatia ai le toeaina ia faa mafanafana atu ʻoe i le loomatua. Ai foi le mea e faanoanoa ai le loomatua latou. Tago atu e toeaina e opoopo mai. Ia la fai a olo ʻoe pulupulu a ua le tago atu ia pisi mai. A vai kaga opo mai ia la le toeaina o le loomatua. O, fifi, vai ia ka le loomatua e. Oi ko la ia fai le lua mea aiga le luga le laulau. Mai o tatou faafiafiaga le see mai lea o nisi o tatou faaaliga. Fai fai le mu le umi. Pe pulupulu faatasi lua palanikeike. Ua kasi o lua e le o koe toalua. Tautua le Radio Samoa lenei aso. E pei o se teu fuga laau E tu mai luga o se laulau I luga se laulau Ua puaina lona manogi e le sau E pei o se teu fuga laau E tu mai luga o se laulau I luga se laulau Ua puaina lona manogi e le sau Liu suavai e loto mafeliuliuai Se mea a mafai ai ona feiloai Ua sousou o le vasa Ma ua pesi mai le matagi Pesi mai le matagi Ou te faamoemoe ia oe o le laveai Ua touluulu mai o le sau mai Helemoni e Ua toulu le alofa i luga o Kipeona. Ua touluulu mai o le sau mai Helemoni e Ua toulu le alofa i luga o Kipeona. La tapenina o le aulolea La tapululifano e pofea O oe la umana mea e le faagalo i aso fai pea Lo'u fiafia e ua le gata mai lea La tapenina o le aulolea Oh, la tapululifano e pofea O oe la umana mea e le faagalo i aso fai pea Lo'u fiafia e ua le gata mai lea. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute. Vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Tatou faamanatu le vaiaso o le Gagana Samoa i le Air Veni Pacific. Faatau sau laei aulelei lava. Matagofie laei e lei eseese, faapea o latou tau i totonu o le tatou faleoloa o le Air Veni Pacific. Tatala i le Aso Gafua agai le Aso Faraile, mai le 10 i le taeao agai i le 6 i le afiafi, Aso Toonai i le 10 i taeao agai i le 4 i le afiafi. Le Air Veni Pacific i le Auckland Airport Shopping Centre, vafesagai tonu lava ma le faleaiga o le KFC, lata ana i le Warehouse, tua atu C1, John Goulter Drive, Māngere. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver ma ni nai aitalafu e mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Luitau mo le aso. Le Atua faaopoopo manuia. God adds blessings unto you. Kenese lona mataupu e 30 a o lona fuaiupu e 24. Ua na faaigoa ia te ia o Iosefa, ua faapea, E faaopoopo mai e le Alii ia te au se tasi tama tane. Le Atua faaopoopo manuia. God adds blessings upon you. O Rasela, o le afafine laitiiti lea o Lapana. O le tamaitai lea na manao Iakopo e fai ma ana ava. Peitai, e uma ane le 7 tausaga o le maliega a Iakopo ma Lapana, ae fai e Lapana le togafiti leaga, ua ave ane lona afafine matua o Lea e fai ma ava a Iakopo. Ona toe galue lea o Iakopo mo le isi 7 tausaga e tautua ma auauna Lapana, ona faatoa mafai lea ona aumai Rasela, le pele o le fatu o Iakopo, e fai ma ana ava. Peitai, ina ua nonofo Iakopo ma Rasela, e pa Rasela, e le mafai ona ia fanauina se fanau mai lona manava. O le mea tiga lea, sa nofo ma lenei tinā. o le tiga o le loto i le lē mafai ona maua faamanuiaga o le fanauina o se tama tane e tusa ma le naunau o tamaitai Isaraelu i ni a latou fanau. Ua manatua e le Atua Rasela, ma ua faamanuia le Atua iā Rasela. Ua fanau mai lana tama ulumatua, fai mai loa Rasela, O le tama lea na ou faanauina, o le a ou faaigoaina iā Iosefa. O le uiga ma le agaga na faaigoa ai e Rasela lana tama iā Iosefa, o le uiga foi lea o le igoa Iosefa, e faaopoopoina mai e le Atua manuia ia te au. Faapena uma lava le mea na tupu iā Rasela. Ua fanau le tama o Iosefa, ae toe faaopoopo mai foi e le Atua ona manuia iā Rasela, ona ia fanauina mai lea o le tama o Peniamina. E ui e i ai le mea na tupu ai, ina ua maliu le tinā o Rasela i le fanauina o le tama lea o Peniamina. Samoa e, e matautia le alofa silisili ese o le Atua i lou soifua ma lo tatou ola. O a mea tiga e fetaiaʻi ma i tatou? O a mea faigata e fetaiaʻi ma lo tatou ola? O a foi mafatiaga e feagai ma i tatou i le tino, mafaufau ma le agaga? Manaia tele le faaigoaina e Rasela o lana tama, o Iosefa. O lana lea mau, e faaopoopo mai e le Atua manuia, ma saga faaopoopo mai e le Atua manuia i le tagata na te lagonaina lona faatauvaa, i le tagata na te lagonaina lona gaogaoii. E foaʻi mai e le Atua ma faaopoopo mai e le Atua manuia o le tagata na te lagonaina lona faatauvaa. Na lagona e Rasela lona faatauvaa. Ae fanau mai foi le tama lea o Iosefa, o se tama na te lagonaina lona faatauvaa. Samoa e, ia luitauina tatou i lenei aso. O le faaigoaina e Rasela o lana ulumatua ia Iosefa, o lana lea mau, o lana lea talitonuga, o lona lea faatuatuaga, o le Atua na faia i tatou, o le Atua o lo o tatou tapuai i ai, e faaopoopo mai ma faaopoopo mai manuia pe a e lagonaina lou faatauvaa, pe a e lagonaina lou gaogaoii, pe a e lagonaina lou manaomia o le Atua. Ai o le mea tonu lea na fetalai ai Iesu, amuia e matitiva i le agaga. Ua mativa Rasela faaleagaga. Na ia lagona ai lona faatauvaa. Sao lava lana igoa na faaigoa ai lana ulumatua. E faaopoopo mai ma faaopoopo mai e le Atua ona manuia i le tagata loto maualalo. I lenei foi aso, ae a pe a se i e lagonaina ia lou faatauvaa ona faaopoopo mai lea ma faaopoopo mai e le Atua ona manuia ia te oe. Tatou tatalo. Faafetai i le Atua o ou manuia matou te maua ma faaopoopo mai i taimi matou te lagonaina ai lo matou faatauvaa. Fesoasoani maia iā matou feau ma galuega o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Radio Samoa. 1593 Amo. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe, mo se taavale e talafeagai, susu mai i le 567 Grace House Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. Le Shine Dental, lau fale faainifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Mom, Dad, a sea e e te lua pisa so'o ai. E fea e alu so'o i ai, Mom? E fa'aalu ai tatou tupe. Ua te le lava. Le lua misa so'o i o'u luma o masini poka. Ua mafua ai le vevesi o oulua. Ai fa'afofoga fo'i. Valaau le auaunaga a le Mapu Maia i le 0800 21 21 22. Talatalanoa i ai, faasoa lemu i ai, e maua ai lo oulua fiafia. 0800 21 21 22. I love you, Mom. I love you, Dad. Le uso e o mai tātou savalivali Se manua paolo ai tātou whanatinati O le ato e 15 minute Hona tale ale 11 o le taimi lena Ua tau mai nei e uati. Le uso e o mai tātou savalivali Se manua paolo ai tātou whanatinati O le ato e 15 minute Hona tale ale 11 o le taimi lena Ua tau mai nei le uati. Tapena le malaga He mamao o le ala Vai ni suau mola me pai a lava. Masina fangu vai a whanganga Mo se ina nei ngā lala Mana tua le tusi paia o le tataiala. Ua tātou i ai nei se alava apiapi He lelele ngalulu e matuli mata i le uati Masalo o le tau le 12 Matai me le ilo e tau ai ai Iesu ma lona toa fio mai falua. Tapena le malaga He mamao o le ala Vai ni suau mola me pai a lava. Masina fangu vai a whanganga Mo se ina nei ngā lala Manatua le tusi paia o le tataiala. fakakerisiano. E le toe pelepele solo ni ona manao. E le toe tautapena sana ato i se apo se fasitalo. Naulana tusi paia ai file tatalo. Tapena le malaga, e mamao le ala. Oh, yeah. Vai ni suau mo la me paia lava. Oh, masina pangu vai a whaanganga. Mo se ina nei ngā lala. Mana tua le tusi paia o le tataiala. Polokalame lui tau mau pale faafofoga i ai se tatou polokalame faaleagaga i lenei foi aoauli le toe taliu atu o le atunuu i tiute ma galuega o le lenei aso. Faafetai tele lava le susuga o le faafeagaiga i le tapenaina o lenei foi luitau faaleagaga mo tatou. Tele le sao nei ia polokalame, ia, e fesoasoani lo tatou ola galulue ma lo tatou ola auauna i le Atua. Faapea foi le tatou feagai ma galuega. Ia, ua e tele lava faafitauli ma mea tutupu o le olaga ma le soifuaga o lo o tatou i ai, ae faafetai ai le Afioga i le Alii, ia o lo o maua se faamalosiau mo tatou. Ia, foi lava le viiga i le Alii, faafetai i le Atua, i Lona alofa ma Lona agalelei, faafetai i le Atua i ana faamanuiaga, faafetai foi i le Atua i mea ua tapenaina mo tatou Lana fanau, a o tatou savalia pea lenei olaga le tumau pei ona tatou i ai. Tasi le minute o le o tea nei ia le itula e tasi, se mai le faafofoga i tatou telefoni le gagana Peretania. In this update, a police officer's told a jury it looked like people had taken efforts to conceal the body of Xu Lai Wang when she was discovered floating in Gulf Harbour in 2024. Kai Zhao Li Yu is accused with his wife and parents of the 70-year-old's kidnapping and manslaughter. Crown witness Constable Chelsea Cruikshank says she was taped into a fetal position and wrapped in plastic bags. Liu, who is representing himself, asked her if it looked like a burial or casual dumping. I don't think there's any such thing as a casual dump of a body. However, it looked like they'd tried very hard to hide it. Southland Police have arrested an Invercargill teen over multiple bomb threats sent to organisations across New Zealand. Working on information from Auckland detectives, officers searched an address yesterday. Jamie Cunningham has more. Auckland educational and public facilities were sent threats last week, including Unitec, Auckland Art Gallery and Albany's Kiwi College. Southland Area Commander Inspector Mike Bowman says the teen will appear in youth court today, facing charges of threatening to kill or do grievous bodily harm. He says no explosive materials were found and there's no ongoing risk to the public. Rewiring Aotearoa is celebrating the government helping businesses transition from gas, but hopes it's only the beginning. This year's budget includes up to $1.2 billion to guarantee loans so companies can switch to renewable energy. Chief Executive Mike Casely says we'll run out of gas by 2032. So the national narrative needs to shift to modern tech. Go hard, get these businesses off gas, make our future electric, run it on New Zealand made energy. The only thing I would suggest is that let's also pass the ratepayers assistance scheme to look after the little fella as well. And Marlborough District Council's given Picton's port upgrade the green light. That's news. In sport, a coaching change is imminent at the Crusaders. Our newsroom has learned Scott Hansen is in line to take over from Rob Penny next year. Hansen was dismissed as All Blacks assistant following the review that cost Scott Robertson his job. New South Wales 5'8" Mitchell Moses has been ruled out of tomorrow's State of Origin opener against Queensland in Sydney with a hamstring injury. Coach Laurie Daley has confirmed Ethan Strange will make his debut as a result of Moses's diligence to duty. I think it was just doing some extras at the end at training, so it's not a serious issue. He won't miss a lot of football. He's just got to get himself right. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Te litu mana usi usa Pe a whai ai uma. maluula. Tele toe mana'o ni ole mata pe afai ai maua se tala. Tele toe mana'o te sau mama'o au sulusulu mai loi mata o le tagi auā o tele toe ai lenei lalolagi. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Afai ai o te faatali, o te fia iloa pea sau tali, o te nofo ai ma le fiafia, se aso ae faatasia. O te le toe mana'o se i oo i se aso nei toe suia o lou finagalo alofa mai nei ua uma lou masalosalo. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Aua e te taumamao ina ne i se lou paopao Ae nofo mai oʻu tala nei Nei sopo o se manuvale Te le fia mana'o ni mea tiga Pe afai ae toe uma i lou sa Nei tuu faapo e vagai le faatofa. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Apa o sou lagona Ae maumau ai o se ula Pe afai ae o taliga Tatali i sou alofa O te le toe mana'o se i oo taeao Alofa mai nei i lou sau mamao Aua o taliga o le fili o lo tafafao. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Ia lelei 14 minute o tenei le itula e tasi pea le faafofoga mai ai tatou tala i Vaifanua le gagana Peretania i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 15 a ma le polokalame le fiafia mai. Se atu le tatou faasalaga o le faatasi mai le susuga o le Pule o le tatou kamupani o le Omega Gas, ia le susuga Tugisia mo tatou lenei aoauli o le aso lua. Aso 26 nei foi masina. Talatala nisi o vaega o le auaunaga ma le tautua o le tatou fale taavale pei ona i ai le amataga o lenei vaiaso. Faatalofa atu ma le agaga fiafia ma le agaga faaaloalo Tugisia lenei foi aoauli. Malo le folau, malo le faamalosi, malo le onosai, malo le lototele, malo le finau. Ioe, ia, malo foi lou ola fiafia i lenei aso. Malo le soifua laulelei. Ia, lagi matafi i lau susuga le alii faasalalau, ia na foi le tautaia o le tatou polokalame o le fiafia mai, ia aua foi le faafofogaaga a Samoa, ia ma le faafilemuina o le atunuu. Ioe, aemaise lenei itula o le aso latou ia i malologa mai o le uli latou ia, ioe. Faamalo le soifua manuia, faamalo le faamalosi, faamalo le tatou atunuu a Tiatia. Ioe, o le tele lava ia o faamalo e avatu ia ou te iloa e le faigofie i ou faiva alofilima i le aso ma le aso o le taupati atu o le tatou atunuu e saili se taavale. Ia e fai o le tele o vaega te agai e saili se taavale manaia, taavale aulelei, se taavale ia matagofie mo le taliga o le manaoga o le tagata. Ia, a o le tulaga foi lea o lou laumata fiafia e te tali atu o le tagata, e mulimuli na fai mo pepa faatumu ma faatalanoa le mataupu, a pei o lau fofoga fiafia lava Stogia. Ia e sao lelei lava Tiatia. Pei foi tagata foi lele latou faapea i le tagata foi lele la e afea maota. Ah, Ia. ah. E vave koe solomuli lava le koe foi le tagata pe kiki pe faalogo pe pe e ai u tagata le talia mai e tai kai luma o le faitotoa. Ia, ia, ia. E pei o le tulaga lena latou ia, a tatalia fiafia, lau mate fiafia, ioe, tausaafia le le foi le approach, a, ia aemaise foi ia ia lelei le laei, ia lelei le presentation foi, lelei le presenting o lou yourself foi lele le mamalu lautele o le atunuu, a, ia le faatalofa faatamalii latou ia, ia ma le ata lava latou ia. Ma fai sina sina tala foi lele e fa e e e e break ai le ice le le ice a latou ia ae ae agai loa i talanoaga ma faasoa latou ia Tiatia. Sa'o lelei. Ia o togiti e te fai atu e e pei o vaega uma ia e faafeiloai le tagata, a, ia pei foi le faatauoloa i luma o faleaiga, a, e alu atu, ia e alu atu, e, e, e muamua tilotilo i foliga, tilotilo i laei, o le a le ituaiga sikaili lea sikaili mai ai. Tusa la e leai le i fai atu le faatau a le, a le tagata lea e alu atu, a, ia, a ua lava foliga mataataata, ia ma le leo a, ma le leo foi lele pei e gagau, pe fia gauia'i foi lele leo, a, ua le soona faamaloa, pe e fia gaua'i le leo, malo le soifua manuia, o a mai, tusa e fetogia'i foi lea ia. E ngai vaai la le, tusa laga ala atu na o le fasikalo, ae sau ua sapasui ma le kale. Oh, e tulaga faapena. Ia e sao lelei lava le saunoaga Tiatia. Io. E pei foi lele te faiga foi lele le faa le faagagaugaina o lou siufofoga. Ah. Ia. O le taumafai foi le milosia le amataga faamimilo foi lele ina ia matagofie le faafofoga mai ma faafofoga mai le tagata lea e sau ia te oe. Ah. I, i. Ioe. Ma sina tala foi lele tau faafilemu le mafaufau mai loa le tagata lea sau faatau foi lele oi talofa e Togisia talofa e sia tamalii latou ia e fia ola foi ma lana ia faatautaava. Ia. A pea, a pea tulaga ai, o ngā faatalofa le tagata e e e o o ke ngangu lava ma ma faa-Samoa. Ah, o tala faapea foi Good morning, ah, good afternoon, beautiful ladies. Ah, Ia, Sa faapea ia. foi o tamaitai o mai tonu o le loto, ah, ia. I, i, ae ali, Ia, faapea ae ali. faatau. Ae au alii foi, ia, so, so, soifua manuia, Ia. malo le tauvatai, afio mai, tala mai, aho, ioe, mamalu lautele si ou atunuu, ioe. Ai, ai ke le, ai ke le whakaalofa i lima, a. Ngā o tamaitai ia. Leai, whakaalofa i lima, leai. Ia. Tanga, ua kele le afo i le, e kele le faamai le pipisi. Ae na o tamaitai ia te avatu i lou aao ma i latou aao a. Leai, faamolemole. Leai. Mea le ia kākou. E, e mawhai lava. Ia roa mea ngā e whakatalofa atu atu ai ma le lima. Ah. I, i. Na masausalo la ia pela mo atu atu ai ma le lima. Ia, Latou ia, ia, ala te whakatalofa ta ita latou ia foi lele i le taumafai foi le whamasani. Ioe. O le Ae o fai matu so ai ma le lima latou ia. Ua Tāua, mea o le i te mafaufauga. Ioe. O le taua lena o le ta faasoa foi le lenei aso, o le lau mataataata. Ah. Ia faamamafa le lau mataataata ma lau fofoga fiafia i aso uma. Ia se te lua feiloai mai. O ai foi le tagata e ke ika i ngā lu fekau ia. Whakaalofa. Ah, whakaalofa. Sao lelei ia. Ngā akaaka ale i ai. Ia ngā le whaapasi ai luma, vai se mea kui kua le muriuru. Ia ai. Aua tonu kui e kua. Ioe. Au ke whai mai luma, whai kui kua. Whai kua, a. E o mea whai lalo nei, ia, e sao lelei lava sau. Ioe. Ia mangkuala, mangkuala stoki la tumutumu ia ia le piko i kua. A, whape. E, ke aua pau, e reo pe ua, pe, pe se, pe se kua ula, a le roa, e se le mea o soko le kua ula. Ia, ia e faapena, e faapena le soifuaga te tia foi le foi faiga foi le tautua le tatou tatou fale taavale latou ia. Manaia. Ia tali lava ma le laumata fiafia, ioe. Ia, ia, ae i manatua foi te tia, ia, e i le taimi foi lele, e i le taimi foi lele faapea, e i se mea le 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 tele malie ai, a. Ia, ia. I faiga lau galuega, a. Ae savali ma le tagata, a. O ina lava e suia lava ou fofoga ma ou laumata fiafia. Liliu sao ai ngā ma le ma le ma lou ita i lou fiafia ma lou ataata. A. Ua a faatalofa atu i tagata le le afio mai, a, a faapea e i ai se mea le faaletonu e toe faiga o lau galuega, e lagona foi le tagata faatau faapea oi e i ai le mea e faaali'i le tagata le faatalofa mai ia te au. A, e lagona e tino o le tagata soifua. Ioe. Manaia. Ia, o le taua foi lena o le taulogologo o le ta polokalame, lei aso ma aso uma o le olaga le tatou te i ai, ia o le laumata ataata ma le laufoga fiafia, pe i ai lava le melekaga pe leai, o le akaaka ia ae latou foi le fale, ia aemaise la tatou ia pei ona ta talanoa ma ta faasoa ai mo faleaiga, a, faleoloa, ia to'a i ai lou 120 pasene i lou laumata akaaka ia alu atu e kasi pe latou na o le kale ma le alaisa, ae la fai mai, mai la ma se ka ulu puaa le. A mai lea ma se ka ma ni ka fasikalo ngai. Ua vaai le lauga, ua lava le laumata. E mafua na faaopoopo mea la e manao ai. O ka le laufofoga fiafia, a, laufofoga fiafia le fakaoloa. E sa o lelei, sa o lelei le saunoaga tietia. E te i au ua ua tele na lako e kasi lua le mea na manao e faatau ae te ua fa lima ono. A, a e faapena le soifuaga o le tagata faatau a tietia. No sa ngā lako le kamai. Ia saunoa mai. Ua sa ngā lako ngā le ngā le afoi. Ua sa ngā lako ngā le kamaʻi tray wha ngā le le fiku kālā ai ki ngā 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 pā lau whanga whiwhia le whakaola whai mai mai le ska tray whā lima ngā le whamolemole. A ai umai le a ai umai le aiga. E ai umai le aiga. Ia ngā ia pei a tulaga ngā latou e sui lava lagoga o le tagata faatau. A e sui lava lagoga o le tagata faatau i le taimi foi lele pe a lelei lau lau faafeiloaiga o le tagata faatau. A ae alu atu la la te pe te faauu e vave lava na so na so le mulu ka faatau fai mai oi leai le katia ia ua cancel lau faatau. A ae a alu atu e ke lau mata fiafia te ataata lelei le faatalofa ia oi ia o ai le se o le a le manao sasaa atoa atu le le ato atoa ma faaaoga le kala atoa i nisi mea te i au ua oso mai oi mai la ma lea a asu mai la ma lea asu mai la ma lea ona o le fiafia o le tagata faatau ona lelei o le faafeiloaiga a lelei o le faafeiloaiga a o le tautua o le tatou faletaau le tietia ia la e fai faafofoga le paia maualuga o si o tatou atunuu Samoa. O lau ia matau latou ia o le ia ua ia faasoa sao atu lava togafia latou ia. O le 50 po o le 60% o tagata faatau taavale i totonu o le tatou lotoa o tagata Samoa. Ona o le tulaga lea, o le Samoa, a sau le Samoa e sau e manao le mea e fai, pei o le faiga o le faalavelave, a tietia, mea foi ia pei, a ua fea le mativa o le tagata, e tupu mai se faalavelave, tupu mai se maliu, e ona o tagata foi e tausi aiga, e te i lava ua maua le tupe e fai ai le faalavelave. A pei o le tulaga tali fai te la gatou sia mo mo o Samoa a sau Samoa lau ia mai tau totonu o lau totonu o le tatou faletaavale o le Omega. E tautala atu sia tautua faatauvaa le tatou faletaavale. O Samoa a sau Samoa nei i le Omega, e sau Samoa e le solomuli. A sau lava le Samoa ua manao le taavale le fai lava. E le o pe foi te le failoga lanu po o nisi tuape o isi motu o le Pasifika i ma isi atu lautele o le atunuu lautele o Samoa Niu Sila. A, o le mea lena e tele ai lau, lau pasene, lau faatusatusa tagata Samoa e faatau taavale i totonu o le Amerika. O le mea foi lena e tele ina fai au special, e te i au oso lau special i lea vaitau ma lea aso ma lea aso. Ia, for example foi lea, ia lea, lea ou te iloa po o le a sau special fai lenei vaiaso latou ia, ia aua le long weekend, ia la faaopoopo le $500 e avatu i lou lima pe a talia lau taavale vaivai tietia. Le augofie. A, a o le mea matagofie, na o tagata ou te ofaga ai, ou te le fai i lona lago po o se fai i lona tagata, leai. A na o faasalalauga faapisinisi ona lea e alu tupe foi a le kamupani e faasalalau ai le tautua faatauvaa a le tatou faletaavale. O le mea foi lena lea foi la fai le tatou special la tau le, le long weekend nei. Ia, e $500 e te mauaina. E ese mai lau referral fee, pe a faatau ou sa, talia lau talosaga, fai le talosaga, maua le $500. Ona o le tulaga lea tietia, e augofie lava lou tagata e tautuaina o le atunuu, ona o le ona o le a foi o le faafetaia le mamalu o le atunuu o Samoa le faaaogaina o le tautua o le America Cars. O le mea tonu lena ma le mea sao latou ia na, o Samoa lava i mea foi na e faasilasila ia te au i paia maualuga o si ou atunuu peleina lava o Samoa. Ioe. Mea foi na e fai atu ai lau tala ou te alofa moni lava i si ou atunuu pe a oo mai. E avatu ai le fautuaga e togasia finance, mea tau finance ina ia malamalama lava lelei tagata faatau. Mai lava le amataga faiga o le tausaga seia sainia taukalate, o interest rates, o repayments, e avatu lava lau estimation i taimi uma lava e susu mai le malu o le atunuu. Na tuu la i ai le mamalu o le atunuu e fai ai le latou fuafuaga. Aisea? ona o le mamalu o le atunuu o Samoa lea le ola ai le pisinisi nei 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 a foi le tatou tautua. O le tulaga lea TTS ou te faatauaina ai pe a afifio mai ma tala mai au tupu ma tamalii, faletua ma tausi, ioe, sauao faapea le malosi o le tatou atunuu pe a susu mai ma afifio mai, ia, ou te faamaualugaina lava ou tagata, ioe. Ia e faafetai atu ai Samoa i lau tautua, lau faaaogaina o le tautua, lau auauga faatauvaa, lau auauga le aoga, ioe. Faafetai tele lava Samoa i le faaaogaina o le tautua a le Omega Cast, e ala lea i lou nei tagata faatauvaa, ia o le togusia, ia ou te lua manuvai mai foi i Salelologa ma le paia maualuga o si ou atunuu Samoa, ioe. Ia faaaoga le togusia ai foi o lou nei tagata faatauvaa, ia o le suafa na faasuafa muamua ai taita latou i suafa matai, ioe. Mea foi ngā whakataua i togusia, le a foi le mamalu o le atunuu pe afifio mai ma tala mai aao. Mea foi ngā e oso ai au special e tele o taimi la foma fai lau special ni vaiaso la foi long weekend mo 500 tālā. Talia lava le talosaga saini le kokalate muamua avatu 500 faatea atu i lou aao. Ano tatou faasalalau ma faapisinisi ai ona iai faapitoa. Nisi tulaga Samoa, manatua, mea na faafoi na tapena e tonusia le 3 tausaga le matou te vaai ai lou sa. Ina ia mautinoa, aua lava ne i faailoa fesili ia te oe Samoa faapea e uma mo e fai le taavale alu ese ma le taavale e tauagavale faaalu mai loa le papatua tonusia leai. O le mafuaaga tonu le 3 tausaga lea. 3 tausaga service ina o le taavale e fai fua e tonusia. Faiga le ona fitness, 3 tausaga muamua le konekarate e fai fua e tonusia. Ioe. Lesitalaina o lana taavale mo 3 tausaga muamua e fai fua e tonusia. O le mea moni ma le mea sao na Samoa. Ioe. Nisi tulaga tele taavale fai lau pipiliga pe a susu mai ma tala mai au Samoa. Whangata o tua lau tama whanau. Ioe. Lau tua whaatawa a le Omega Cars. Susu mai ma tala mai au i le 200 Cavendish Drive. I nei Papatoetoe i Manukau 200 Cavendish Drive. Tēnā foi wala au tā landline i le 09277 5812 09277 5812. O le telefoni whaivea tungsia o le 021 476 541 021 476 541. Tia tia, faafetai tele lava mo lo matou avanoa. Ia le Atua mo sou finagalo. Ia aua lava le tautuaina o le tatou atunuu. Ae le i faia le fua tia tia. Ia. Ia, ua tini le afo i le tamauli, faamolemole. Ah, totolo le tamauli, ua tini. Ko sau, ko sau kasi, ko sau kasi. Ea, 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 ea. E le amata atu uga ae ua ua tini, ua, ua tini le vaa le foi a tamauli. Ia, le ava ma le faaaloalo, manuia lau aso. Oh, ae le i amata le kuuga ae kingi le tolotolo. Ah. Ua kingi tolotolo. Ia, whamaru atu Samoa, ia. Tapu e te aita E malo Stagi. Mātou ai tō mātou nuu i tane longa. Ioe, ia manuia tele o faiva. Thank you. Alofa atu ia Lauso. Mai ala suafa. Ia faafetai. Ia, soifua. Soifua. Hai. Ai fale faaumaga o le kalagoaga o lau kama Stogi. Ia, ea. Ia, e le i amata le kuuga ua a ua kingi le tolotolo. Ia lelei, valaau ane le 021 476 541. 021 476 541. Telefoni na le susuga Togisia pei ona i ai, ae o le tatou tuatusi o le fia, o le tuatusi o le 200 Cavendish Drive na i Manukau. O le foi le tautua ma le auaunaga lea foi tamalii o le tatou atunuu. Faamalo atu le atunuu nei vaega o le aso, faafetai tele le mafuta mai luga o tatou polokalame faagasolo, pei ona i ai foi nisi o tatou polokalame i lenei vaega o le uli, se i mai sina faafiafiaga mo tatou i lenei aoauli. Ese foi nei ona po Ma mea ua tutupu mai i mao Faanoanoa le mafaufau Tele o falesa e ola faapaupau Ai ona o le tuinanau Ua pogisa ai o le mafaufau O isi ua sosola ata Ia ina i whanau Nei aso le soifuaga Le tele o tagata ola i le faitaaga O nisi ua ola i le mulilua Ua sola e tiai o si ona toalua Ua galo upu o le tautoga Na tautino ai i le faaipoipoga Ua lekeai ai ae faamalie o malaoga Aua le faoava e vave uma ai o si ou ola Aua le ola e vave uma ai o si ou ola. Aua le ola faokange ma le tutupu ai se o faalavelave. La'u valea ai aiga ma nu'u i nei uiga le manaia. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la'u pu'u a lalo. Ke lele suiga wai ai Samoa ka ma'i tenge ki o i ka maloloa. A o ka tinge malo o makukua ko e fia lai la a fuli i le lua. O isi ua le kea ko o ia lava o se faiava e o ingo o kangela ke kele ku'u mamaiga. O kele kusikusi lima ko o so'u ola fia mama. A o mea o lo'o tuputupu i lo kākou si'osi'o maga. A o le gafo'i lava i ke iloa ai ke musu oe ke kautalaga le faailoa se i kautuku ai ka mea makaga. Aua le faoava e vave uma ai o si ou ola. Aua le ola faokange ma le tutupu ai se o faalavelave. La'u valea ai aiga ma nu'u i nei uiga le manaia. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la'u pu'u a lalo. Aua le faoava e vave uma ai o si ou ola. Aua le ola faokange ma le tutupu ai se o faalavelave. La'u valea ai aiga ma nu'u i nei uiga le manaia. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la'u pu'u a lalo. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la'u pu'u a lalo. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la'u pu'u a lalo. 1593 Amo. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Afai o lo'o i ai ni lapisi e ese mai i lapisi masani, pei o otaota faatekonolosi, otaota mamafa, ma isi, aua le lafoia i le lapisi. Ae taga'i ane i le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes e te silafia ai le nofoaga e ave aga'i ai. Tāmaki Turuki, All Together Auckland. O tigaga o nifo, faavave nei loa i le Papatoetoe Dental ma faaaoga lau Community Services Card e se'i ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaiila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. Le ua sese mali ma le tema le Red wati. Radio Samoa. Ua toe 25 minute ona tale o le itula e 2. Toe, toe pau na o nai minute o le oo atu o le tatou polokalame nei vaega o le uli. O vaavaai atu o le aso lena talitali ai ia le, po o le a le iuga o le faamasino. Le iuga o le faamasinoga foi lea i le susuga ia Sam ma lona faletua ia Sivai faapea foi le tamaitai ia Lise. Ia, mai le Ofisa Faamasino, ia, i le susuga le tamaitai faamasino ia Talasa, Atoa, ia Talasa Atoa Saaga. O lea la ua vaavaai atu i le tulaga ua i ai le aso ma le iuga o le faamasinoga, o lea ua maea ua aumai le iuga o le faamasinoga, ua tatala i tua, ua free i latou. O lea ou te tau vaavaai atu i le tulaga pei ona i, o lea ua kava atoa ia faasalaga o le susuga ia Sam mai le mea lea sa nofo vaavaai ai. O lona uiga, o lea la ua uma le, le iuga o lea foi mataupu. Ua aumai le iuga o le faamasinoga, ia, ua fuli i latou, po ua fuli mai latou, ua faasaoloto mai latou mai moliaga sa i ai, aemaise le susuga ia Sam ma lona faletua ia Sivai, ia faapea foi le tamaitai ia Lise. Ia, o le susuga ia Sam lea pei ona tatou tilotilo foi ma tatou vaai i luga o upega tafailagi ua tele ia tusitusiga ma vaega o agai ai, tele foi ia tulaga sa i ai le va nonofo ma siana fanau ma siona aiga, ia a o lea ua aumai le iuga o le faamasinoga, ia ua uma. Mai le iuga o le faamasinoga a le susuga o le tamaitai faamasino ia Talasa Atoa Saaga, ua fuli i latou. O lona uiga a tau loa le fuli, lona uiga ua faaleaogaina ia moliaga lea sa taofiofia i latou, ia ua te iloa uma ai foi le mataupu, ia seia vagana ua toe apili. Ioe, leaga o le atunuu o tatou o le atunuu o apili. Ka faalogologo nei foi le taeao i News ma Samoa, na o apili, apili, apili. O ka te mau apili a. Ia, ae, faafetai i le Alii. O le tatou tatalo lava lea i mea uma. Aua foi ne i e vaavaai i le isi itu, vaavaai i le isi itu. Leai, tatalo mo le tatou atunuu. Tatalo mo le tatou atunuu leaga lea tatou te vaavaai ai i tulaga o mea lea e tutupu. Ia, a e fua foi la, na i ai le malia foi aga nei, i lau faalogologoga i le fono. A e faapea e te alu na e alu lea i luga le le page o le Palemene, ngai faaiuga na maua ai le avanoa ina ua uma le saunoaga a le a le Taitai o le Malo, po o le Susuga i le Laaulialemalietoa, le Palemia o le tatou atunuu. Uma loa lana saunoaga, tulai loa le Taitai a le Itu Agai, ia, e faaleo foi lona ia faafetai, a le malie foi ia. Tusa na amata pei e, e a foi, e malie foi lele le momoliga o le, o le mau ma le feau o le ma, ia ma faafetai ai foi tulaga Ae ese foi lava le mulimuli mai tua. Ese foi lava. Pei e sao ai le agaga foi lea ka faakaki faalogo, pei e malu ai via. Ah. Pei e malu ai via saunoaga a le Taitai o le Itu Agai. Ia fai atu ai foi, a e alu nei ke faalogologo, ia, ina i lagona foi la ia lea, ia, o le saunoaga mulimuli lena. Ae tatou tilotilo foi lea, lea ua O lea e tatou te vaavaai ma tatou faalogologo i le tele o mataupu o lo o tea i totonu o le tatou atunuu. Mea tau faamasinoga. Tele malagolaga. Ia, lea ua maea atu foi ia, ia le tele o faamasinoga ua i ai. Ia, lea e agai mai le tele o faamasinoga, aemaise le tatou faamasino, tatou fale faamasino o le fale faamasino o le tatou atunuu. Ia, ua i ai foi taimi tatou faalogo atu, ia, e sau loa le case lea, sau loa le mataupu o lea o la ua lelei, ae ua le siiga luga si faamasino. Ae a tau loa le mataupu o lea, oh, sorry, fea ko fai solo, tulou a le faafofoga, luga la tatala. Taua lau tatalo pea mo le tatou atunuu. Tatalo mo Samoa, leaga o le olaga ma le soifuaga, ia, e alu i luga, alu i lalo, e i ai taimi ua lelei ai manatu, e i ai foi le taimi ua faaletonu manatu. Se e le faapea o taimi uma ua lelei. A i ai taimi e aumai e le Atua ia te i tatou, o le a le mea e tatau ona nofo i lalo ma mafaufau. Ah, ia faagesegese lau tautala. Nofo le i lalo ma e mafaufau. Lona uiga, e i ai le avanoa e tatau ona e tuu i le Alii, ae se i talanoa mai le Atua i lou loto. O le a le mea na e manao i le Atua ia te oe? Ae aua ne i e tatou tu ma tee. Aua ne i tatou tu ma faatautee. E i ai foi taimi e sau faaiuga a le faamasino latou, e i ai taimi ua e le o atoatoa foi. Ae taua lou nofo ma e vaavaai tatalo. O le a le uiga o tatou o tagata vaai? Tatou o tagata vaai, o tatou o tagata tatalo. Mea na e ta te faamanatu pea le taua o le pitolaau o lo o fai e tamā ma tinā i vaveao. E tatalo, e fai a latou lotu i vaveao. Talosia ai feau ma galuega a fanau i le aso ma le aso. Tatou o tagata vaai, tatou o tagata, e le o mea uma e, e sau atoatoa. Mea na e tatalo ai, tatou te faalogo lava i le aufaigaluega a le Atua e folafola, o mea le atoa e faaatoa e le Atua. Tatou te tatalo foi i le Alii e faaatoa lo tatou vaivai, ma lo tatou, i o tatou manatu ma o tatou lagona. Ia, ma o le mea taua o lea ua maua ai le iuga o lea foi faamasinoga latou. Ia, ua tatala i tua ia lea foi tamalii, si ona faletua, aemaise foi, ia o mataupu lava e lokea, o mataupu lava e faapea ona lokea e tatou. A alu alu lava foi lava lea, o a ni mea e tutupu, ia, tatou te vaavaai. A le isi mea, ia tau faaeteete foi lava. E ese le manaia o le saunoaga a le Palemia. Tau faaeteete le sausau o tatou i luga o upega tafailagi. A i ai le vaega na ou faalogologo ai i le polokalame a le Reto Leola, e le o luga o le Facebook, o le tali lena o lou manaoga. No. E le o luga o le upega tafailagi e te alu e lau ai lenei ma lena. Na fai mai lea o le Facebook, e talofa e! Ia, tau ia la ua alu atu e tali, oi leai. E a kiliga feakofai ai, tulou a, o le upu e to ia te au. E feakofai ai oe i luga ma tatou faaaogaina le upu foi lele mai ua barbecue, faaeteete foi tatou. Ia, na o le tuualalo le polokalame le fiafia mai mo tatou. Lea ua tatou i ai lenei vaitaimi. Ia, tatou tilotilo foi. Ia, o tele o faamasinoga, na o apili, apili, apili. A oo lava i le taimi ua fai apili, ia ua tatou oo i le nuu apili. A alu alu foi a ua leai ni apili, ia tatou te fiu e faatalitali ia apili. E faapena le olaga ma le soifuaga. Ia ae, faafetai i le Alii, e toafilemu lava mea uma i le tagata e latalata i le Atua. Fesoasoani mai e aumai e le Alii o tatou manatu ma o tatou lagona e faufau ai. Aua foi te ita i lou fili. E, e tele o tatou e, e oo ai loka uncle, o loka, o loka auntie, o loka uso, o loka tuafafine, e i ai lava taimi e fai ma ta fili. E le faapea o ai, o ai, o, leai. E i ai lava taimi e oo o tagata e latalata mea ta ita, o, ua faia mo ta fili. Ia e alofa i lou fili. Fai, fai fili, I love you, faalausoo. Fai fili, I love you times four. Ae se i maua sau tupe ona avatu lea ma oe lou fili ua iloa. E ke fai faapena vai la le oso mo lou fili opo mai e faafetai ai lou loto faamagalo mo lou loto alofa ia te au. E oo i lau tautoga e fai mou fili aisea? La foi e le o malamalama mea uma lua. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te faafeiloai i le tatou atunuu i le amataga foi o lenei vaiaso, a o sauni feau ma galuega o lenei aso. Malo lava le soifua manuia mai le tatou polokalame o le Areto le Ola. O le tusi galuega muamua fuaiupe 7 faapea, A ua fetalai atu Iesu ia te i latou, e le tusa ona outou iloa o ona pō ma ona tausaga, ua tuu e le Tamā i lana lava pule. O le upu moʻo i le aso lenei faapea, ia e tepa taulaʻi i mea faaleagaga ae le o mea faalelalolagi nei. O le faafitauli o le ausoo e te vaai i le talanoaga lea a Iesu ma le ausoo, faatoa tu mai ai Iesu mai le tuugamau ma le oti, soifua manumalo mai, ua vaaia e le ausoo se Iesu matautia. Ua tu mai la Iesu i le tuugamau ma le oti, ae o le faafitauli, o le faaletino i o latou manatu. Lea na mafua ai ona latou fesili ia Iesu, fai mai, Iesu, o ona pō ea nei, mai, o ona pō ea nei e te toe fuataʻi mai ai le Malo ia Isaraelu? I nisi uiga o le upu tusa fai mai ia le ausoo Iesu, lea ua e manumalo i le tuugamau ma le oti, ua matou iloa o oe o le Mesia na valoia. Ea, o le taimi ea la lenei e tatou te faatoilalo loa Roma, aua o Roma lea e pule i le lalolagi, toe control e le Roma Isaraelu. Tusa la o le latou fesili, fai mai, ea, o le taimi ea la lenei tatou te malo ai loa? O le e ese lava le mea lea e soifua mai Iesu faaleagaga e sau e fai. Malo faaleagaga o le Atua, ese le mea lea e galala i o mea faalelalolagi nei. Fai mai la le tala a Iesu, fai mai, e le tusa, mai Iesu, e le tusa ona outou iloa o ona pō ma ona tausaga, ua tuu e le Tamā i lana lava pule. Vaai, o lea e feosoi atu i mea faaletino, ae fai mai Iesu, ae, E le o se tou matafaioi na o le tou vaavaai fua i na mea faigamalo ma mea faapena ma a, mea faapolokiki. O le mea a outou e fai, ae vaai i le fuaiupu na i lalo i le fuaiupu e 8, fai mai, tepa taulai i le mana o le Agaga o le Atua. Fai mai, e le o se tou matafaioi na, ae fai mai le fuaiupu e 8, ae maua e outou le mana, pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou e fai ai outou ma au molimau. Lona uiga, o lea e fesili atu i mea faaletino, mea faalemalo, mea faapolokiki, ae oso mai Iesu fai mai, aua, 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 e le o se tou matafaioi na, tuu polokiki i le aufai polokiki. O le tou matafaioi, galala i le mana o le Agaga o le Atua e fesoasoani ia te outou ina ia faataunuu le misiona a le Ekalesia o le molimau atu o Iesu i le lalolagi pogisa. O le faanoanoaga o nei aso, tele kerisiano, se i tulou, nisi kerisiano, tele kerisiano malosi le involve i luga o Facebook, faaaliga manatu, o faiga manatu i mea o lo o tutupu i le Malo, mea o lo o tutupu i lea mea ma lea mea o le lalolagi, ola ni manatu, ae leai se galala i le mana o le Agaga o le Atua ina ia faamanaina ai o ia o se atalii ma se afafine o le Atua e molimau le talalelei ia Keriso Iesu. Mo oe i le aso lenei, oe le Kerisiano, tago e siaki lou Kerisiano. Le a le mea lena e te galala i ai, na e te tepa taulai i ai? O e tepa taulai i mea o le tino ma mea o tutupu i le siosiomaga, po o e galala ma tepa taulai i le mana o le Agaga o le Atua e faaaogaina ai oe. Le Atua, faafetai e te faamanatu ia te i matou, e le o se matou matafaioi le involve fua ma fai fua ni o matou manatu i nisi mea o lo o tutupu. Ae o le matou matafaioi o le galala i le mana o lou Agaga, faataunuuina ai o matou tiute faaleagaga. Faamanuia lou atunuu ma lau fanau. Amene. A fetalai lau upu e le fo'i fua. O le pelu e taufai ma aitu e lua. O le samala e sasa ma faamalu ai loto ma'a. Ua ou teu lau afioga i lo'u loto nei ou agasala. O le pelu a le Agaga e tinei ai ou fanafana. Ia, lea ua toe 5 minute tali o le itula e 2 o le areto le ola lenā mo tatou, o se tau faafitaga faaleagaga manaia tele lea mo tatou. E ese lava le oo mai o le upu a le Atua i o tatou loto ma o tatou lagona. A ona ofi le upu a le Atua i o tatou loto, e leai lava, leai se tasi e mafai ona toe aveesea. Aisea? Leaga e tatau ona teu i o tatou loto le upu a le Atua i le aso. Ai la le manaia. Ah, toatele o tatou le au kerisiano ua involve le tele o mea i luga o upega tafailagi. Ae ua lauga le upu a le Atua iā oe, lauga ia te au. A o le tatalo, ia alofagia e le Atua, faalautele le agaga paia o le Alii i Lana upu folafola. Lea ua fai ma tapasā ma faamalosiau mo tatou. O le tatou tatalo fai faatasi lava le Alii, ia teu le Afioga a le Atua i o tatou loto, tatou ola fiafia ma tatou ola saoloto, tuu ia mea o le lalolagi ma mea o lo o tutupu ai luga o upega tafailagi, a ia ola fiafia oe ma lou aiga. Aua ne i avea mea e te vaavaai ai ma mea e te le fiafia ai i luga o upega tafailagi ma mea la afaina ai oe ma lou aiga. A ia teu le upu a le Atua i o tatou loto, leaga o le pelu e faataumaai ona itu, so o se vaega e aafia ai tatou. Ia, faamalo faafetai tele i le tatou atunuu mo le tatou polokalame faasoa ma le tatou evaevaega i lenei foi aso lua, ma le agaga fiafia ma le loto faafetai i ua tatou oo mai i le siui o le tatou polokalame. Tatou feiloai i le aso a taeao i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi. Ia manuia foi le tou mafutaga ma le tou faiafa Fagamua lea ua tapena mai aua le faaauauina o le tautua a le Radio Samoa. O le tatalo lava ia ma le tuualalo Tiatia, tatalo le isi aiga mo le isi aiga. Manatua si o tatou atunuu o Samoa i lau tatalo. Ia sologa lelei ma manuia faiva alofilima o le tatou atunuu. O le a foi se gagana Tiatia ua le tautamalii i lau faafofoga i le aso, faamagalo se leo vaivai a le tou auauna. Ae momoli atu alofaaga mo oe Samoa lou atunuu pele, tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua. Radio Samoa. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. O tau saili se sa mo lou aiga, po o tau saili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, faafesootai le Lux Tent Rentals.